le manatu o lau tau o na mai vai. Ua manuia whaiva o le nei aso. Te nane whai le nei tūlangi mai na uswai i ngā luenga. Sa whea ngai ma whita. Ai o le nei ua la lafua tata o le tau wafiafi. Ma ua whai i a inga e sa uswai ma ngā lulu e le tai au. Ua a mataina whai whi au ma ngā luenga nisi o le nei afiafi. Ai o le anga le lei o le atua. E tau muli pē i lo soifua o se o le vai o le si ufonga o le tai au fau. A o tau amataina lana tau tua masani i lo tau pa ia i le ni aso. Ma tau te pa ia tu la i sa ma tau whawhelua. E te nane whai o pa ia masa ma whainga tā o lo tātua tunu. Ia o se taimi o na o ma tau whasolo le iai. Ai o taimi masani lava nei o tāpua inga e pe o na masani ai le soifua o tātou Samoa. O le au nanga whai le si ufonga le tai au fau e mua i tā pālama tūli e tā. Si ili fi inga ma wha i pēa le vi inga o lo tātua tua. Ia o na o manu lo tau soifua ma so mātou ola i le ni aso. Ia o na manatu lea whaise tātou taulanga pupu i le tua. O na o tātou wanga ia i lea i porkalame pe on fufoina o le ni aso. Tātou tāpo i atu i le tua. Whaia se tātou talo, tātou ifo ma te talo i le tua. Neli e lo mātou ta mawha ama vāue. O lo mātou ta mālama la o fio e fio i langi. I lo o fio anga pa ia ma malu ma le sili ese. Ai au lau pule i mea umana e whai. O le langi a toa ma le lalo langi ma mea o tumuai. E a au lava ia. Fatasi e mai mātou o tangata le li i o le pale li i o ngā luenga. E whai ai i mātou i na ia vivi i la o fio. Ma tausia ma le wha pele mea umalava na e whaia i lo lava mātou i sau sili ese. Lo mātou tofi la le li i e wha awau ina pea. E o mai i le nei vaenga o lo mātou wola ma le nei aso. Mātou te vivi i ai i a te oe. Awa ua māua lunga, loa lofa tu noa i lo mātou wola i le ni aso. E le i titi lo mātou nganga whaafitai le tamai. Awa ua e wala awina i mātou i whaiva ese. Tiu te ma ngā luenga sa whenga iai o tangata i le ni aso. E mai se whai o lo mātou tau ma whai maile li i e. Ina ia o mātou wa ngā pea e vi ia ma vivi i lau fio. E ala i le nei au nanga. Whai ei fo i maso mātou wa ngā lea tua i au tangata o lo whaafonga mai.
mātou whaaftai o no lau mea lofa o le ola ia i mātou. Mai se o lo mātou mana wa mai a te oele li e o le whailonga lea o lo le tu la whai a wā. A mātou mana wa ina le ea i tutonu o mātou ponga i tisu ma o oifo i o mātou tōtonga. O le whailonga wa aia lea o le soifua o la o fio i te le tu la ina i mātou. A e te whaapalaina i mātou i manuia ese te whaasoa mai. E ala ia mātou sā i linga le li e. E ala ia mātou au nanga. O le nganga whaaftai lea i a te oe. A wawa e le tu la i mātou. Mātou whaaftai le tua. Ona o manatu e te tuina mai mātou te whatu ai o mātou māwhau whaunga. Ina ia ti na e ai mea umaleli e ia vi ia oe. Ai mese lo mātou savalia le li e o le nei vai tau whaai o le tausanga. O mātou wa aia whaale māwhau whau. O mātou i te pēa le li e loa lofa ia e mātou. E tau manui ai mea uma. Tau lava ina ia o mātou salamo ma whaatua tua ia te oe. E te le tu la fwa i mai ilo mātou ola. Mātou te wala au ia te oe le li e. Mātou whi au i le nei aso. A o anga pea i mātou i mea uma mātou te mana na o iai. Mea uma e manatu iai le tangata. A ua mātou whaatangisia le li e loa lofa. E ta i to olua ina ai i mātou i mea uma mātou te whai. Ma ia lolo pea o mātou manatu malangona. Wha mua pea la o fio e ala ilo mātou fesili atu i ate oe. Se aso finangalo i mea mātou te whai. A wae vai lava i mātou. O oe mātou te malo losi ai. O la o fio mātou te manui ai. Pe ao mātou talitonu wha mao i ate oe le li ia. Le atua o mātou wala au i ate oe. Alofa ma ia e talia la mātou te talo. Ina ia e alofangia lo mātou ola a mātou savaria aso wha ai o le ni tau sanga. Wha mai o lo o. Wha po ululu mai pea i o mātou lunga. Le ali e. Mātou talo i ate oe ua. A vea lava la o fio ma to o manga i o mātou ola. Mātou momoli atu ai o mātou mana onga i alofangia lo mātou ola vai. Mai ai mātou le whaauta mara ngā wai ngofie. Mātou te usta i ai tū la fono. E pei ona polo ina ai. Mātou e pui ai lo mātou ola. I nei whai ngata ua i ai lo mātou ola. Ma le vai tau o lo mātou wholaunga. Le li i o mātou talo i ate oi. Ina ia e whaatasi mai. Whaiwa matiu te au le nei aso. E manu i ai me uma mātou te whai. E anga sala lawa i mātou le li i e le parewhianga iei ma lau fio. Mātou te wala au ma whaatangisia lo wanga le leile tamai. Alofa ma ia e whaamangalo mai i o mātou le anga ma anga sala. I o le nale o lenga maltalo. Tu ina atu whaatasi mea lilo umo i tonu o mātou mana tunatunga ma o mātou roto. Ua loa ona e sila fia. A o loa lama alofa ma lo finangalo. E whaatanu ina pea lea. Ona Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ua mātou te talo atu ai nei. Amen.
O le nganga whaaloalo o le au unanga le si ufonga o le taia fau. E whaatalofa ma whaafeiloa e atua i lo tōpa ia ma le māualunga o Samoa. Maenga ese mātunu ese o le lalolangi nei o lo o no piai ma fifio ai o tātou tangata ia mātou te whaatalofa atua i le nganga whaaloalo. Sā ma whaingatā o lo tātou atunu e le manatu ia o pa ia lava ma sā ma whaingatā ia mai lava le vavau e o atu lava i le whaamavau. Le ma whai o na tō e seina e se tala al si ufonga o le taia fau ia whaingatā ma sā ia o mamalu ia e pe o na tiu ai lo tātou atunu. Mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo e te nane ia o le tu vai o le tala le lei au tu sunga i whaafengainga tō ina ma o lātou whaletua ia o sea ma o lātou whaletua fionga la ke pō ma le tu ainga sā e te nane fōi o le mau o lunga ai o le kalisia i Samoa ia mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo vai panoa ese o le lalolangi o lo tala whaautua i fōi au na tofia le tua mātou te whaatalofa ma whaafeiloa i lo tō pa ia ma lo tō ma malu talofa lava. Ia le manatu. Ia tāpo inga mau o tātou matua tausi. Tina ma ta mātua o lau tō whaiva tatalo ma lau tō tāpo inga e manu i ai a inga. E te nane whai o le pa ia o lo tātou tunu i whaiva e whenga iai le aso ma le aso e whaatalofa atua i le nganga whaaloalo. O ma pa anga le si ufonga le taio fau mafta mai le nganta o le Facebook Live o le YouTube. Ia manisi lau foi o vaenga o sota inga tere vavavi o lo tātou mafuta ai le aso ma le aso. Mātou te whaafeiloa i atu i loutou whaatasi mai i le ni aso i le nganga whaaloalo. Tāra whalava ma lo soi fua manuia ma loutou langi e mamā. Ia nisi foi o wo mamai te nane foi o tāpo inga mau nisi foi o le nia o nanga e whaafeiloa i atu i le nganga whaaloalo. I le tāpo inga al whalitua ia soli ulale, ua wheiloa i mai foi, ia, ma lor ngadua soli, ma lor tau wata i whiau o le ni aso, whatalo whatu foi le ngang whaaloalo. Pe foi il whatismai o le whionga ia whasavalu, sua mili whasavalu, tālo whalawa ma lor soi fua manuia, sau noa ma lii whaleolo, ma lor lava le soi fua sau noa, tālo whalawa i le ngata i lea, o le whatismai o Fou Brian, ia ua wheiloa i mai foi ma le pule o whasao i lau alofa tausi mai le atuai whaaftai lau sunga mo talo am teina por kalame whaaftai te pena e le tua lona vi inga nei maa sa uma ia whaaftai tele a fau o le maa ua lunga leo manatu i o tātou loto ma whaamoemoe e tātou te angalawa i se sifo ma sae o saute o mātou ia ai le mapu lava i o tātou whaamoemoe maloto o lo tausia i tātou e le atua o le manuia le nā o whaiva ma whiau o ni ei fwoi lau saunanga whaaftai i lea fwoi vaenga e pe o na tātou mawhtai o e te pena ma i ei fwou ia a le whaatasmai i e mole atu tele le nganga whaaftai e whape fwoi o na whaatalo whaatu i a Honolina Tiavo po Tiavo Levi whaaftai tele lava i le wheiloa i mai whaaftai fo i le whaatasi mai ia e mese fo i o le whaafeiloa i mai malo lava le soifua manuia Honolina ia whaaftai le whaatasi mai ai ala tātu le pese lea mo loutou pa ia o tātou whenga i pēa i le amatanga o le tautua le si ufonga le taia fau si mai whaafau Mama ila ia pau mai
te fia te wilo tava no anganga fama walalo tu sabe o tele mangalo honey you asa toy if I Aule tangata pisi ya Eo te ai ile fu Eo te inu mai le sapelu Eo te nofo ile asa O te talia no uanganga se bolonga mola fiona o te talia male fia aule tangata pisi ya o lo fa ai una e pule o e la fiona o ole te fia te wilo tava no anganga fama walalo tu sabe o tele mangalo honey you asa toy if I na lo tau whaafonga mai pēa I whaafefianga o whai pese sui whiwhiloi. Ia, ma le pese le nae pe on whaafefia tuai. Ia, le fianga whai a tapuloa ma lele paulo. Ia, po le sunga ia king whai popo. E pe on lau sila fia ai. Ai, o le neia fiafi ia ua malo tia whai la tātou ngā luenga I le nei aso. E tenane whai o nisi fo I o whaipule whaolioli. Nisi o tamali o le atunuu. Ia pe o na tāpena pena masau ni uni ai. Ia ele whainga palota lo tātu atunuu le tausanga fau ia a perila. Ia wālava le filinga foi o whaipule o lo tātu atunuu. Ia mo whainga upa whai fo ia malo. Ia misa fo o le mauta whono o lo tātu atunuu. Ia malo na pāle mene I tia whau. Ia fiafinei la, ia aua fua o le tūlai lima. Le toi ono minuti o na tāle o le lima. Ia na li liwa tu leo tātou whaasalaunga I Samoa. Ia mō whaatalitan noanga pe on fua ina I le nea fiafi. O le fionga ia pālii, pānoa tā vita moala. Ia o la tātou mālo whaarongia le nai leia fiafi. Ai whaafeiloa e tuo inisi o le atunu o mafuta mai le nei taimi. Whaafeiloa e tuai a tau waitu Paulo Semi.
Ia o le fo ila ua feilo i mai, ia ma ua whaatalofa mai, mo le tuele nganga whaaftai, ia e te nane fo i o le whaatasi mai, ia malo lava le soifua manuia, a pe fo i o na whaafeilo i whaatalofa atu ia lima, le maamea ne mia lima, talofa lava la lima, malo le soifua manuia, whaaftai le whaafeilo i mai, ia ma tūlanga fo i pe o na tātou mafuta i le nei aso, i le tautua al siufonga o le tai fau. O nai whaasilsilanga nā mō le nei taimi o le utoi 5 minute o na tāle o le tūlai 5, ia ma whailo i atu le tātou atu nuu, ia i whaatanuanga foi ma nisi foi o whaipule whaaolioli o le atapena i le tātou whainga palota, ia tālale tūlai 5, ia na so ta ilo lea ma tātou malofa arongia le nei fiafi ia a auto fita fa fonga ia ma tau mai foi po a fuanga ua mafua i foi o na e ane se tofa o se finangalo ia i nei foi tamali o le tunu ia mo tofi fai pule e pe ona masaniai lo tātou pale mene o tulanga la na tale tulai 5 ia o nao tātou le liwa tulole ia o tātou purkalame. Ai whawhiwhia te pēa tātou whawhiwhianga au whepese ia mō le ni vaenga o tāli ai lo tātou le liwa tu Samoa. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas, please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. Ia, o
o le ua tūlai mai le tātou taimi ua tātonu le tūlai 5. Ia o lo o tālia pea se whailo i mai le tātou malo whaaronia pe o na whonga i nātu. Ia o na tutusa loa sa mātou whaamoemoe ma le whinangalo fo o le tātou malo whaaronia ua whisota i mai leina. Ia o na ngai lola iai o le tātou porkalame le ni a fiafi. Ai o lo o whaatalitali la ia taimi. Ia ai mō le whaafonga anga lava lo tau pa ia Samoa. O lo o whetau whawa ia langona foi i le nei taimi. Ia wā lo tātou malo i Samoa. O le memonia ia e le lau tasi pea finangalo. I foi la tau o lo o whaatua tue mai le tau mwhainga ina i whaatalanoa nei nei sui. O na o le whainga tau na maua o ni o lātou wawanoa i lunga o le itio ma TV i lo tātou tunu. Ia e pule lava le ia lau tau finangalo i tau finangalo whaalia. Ai o le tau mawhai atu o le si ufonga le tae fau ma lau tau au ona. Ia lo whangia ia whaatamali i o na whai finangalo pea whai ia o le la lafo foi lau tau tau wha ma le whautanga ia i neu tau finangalo e whaalia. O na au ngani atuai lea o lau tau au ona ma le nganga whaaloalo. Ina ia alo whangia whaatamali i o na whai le whaiwa. Ma ia whai malu le whaiwa i le ni a fiafi ma le ni pou. O whiwhina wa inga ia i manatu, ia, e lese mea leanga fo le whinau, ia whinau lava ma lo tātou iloa, ma malama le lei, e le o whaane nefu le silsila mai a le atua, ma ona sila fia o tātou langona ma manatu. Wani avei tātou ma ni isi fo i a mata ina ni whewesia inga ma ni vai vai inga. Ai a le lango ia whatamali i pea na mai le lango. Talo i le atua e fōa i atu ni upu le leima ni upu mātango fie. Ia e whaali mai e lo whinangalo e le te ena le nā vaenga. Ai o ngangana e pi ona tau mawhai ina ia alo fia. Ia ona o le tātou mafutanga ma le pa ia fo i o lo whaafonga. Ia o lo whilongia i au na pa ia le atua. Ai mai se, ia o tupu matamali o le tunu, tina mātutua, matama mātutua. Whea lawala e te whaafafonga atu e o le ia ilu le fia malo le alo ia malongo sa ia o nei whaatanuanga. Ia, o tātou o Samoa. Pale i le tātou anganu. Ia, ai li o sia ai, tu whaakerisiano ma le tala le lei. Wa tau sila fia le nā tūlanga. Ia, e ale me le whaatamali e whinangalo. Ai ape le liwane ni langona whaakerisiano e momoli mai e lo whinangalo. E ale nā mo utou. Ia le tāsanga vai le nā lau tau auna. Ai, ia alo sala vai ngangana whaawinga lua. Ia e tainane foi o ngangana e peye le tau pa ia ina ai le na whaia oe. Le na whaia i tātou. Wai le ai lava se matua na o ina sana tama ma i tātou umalava ia ina ia whaali ni anga whaapea i le tumu ai o tangata ia ma me whaatasta si ai le whanau le tua ia o se vaivainga le nā e momoli atu i lautou ona e mese whao le unanga le si whongo le tai whau. Le sunga ia tawaitu po o tawaitu, Paulo Semi, momoli atu wa lo whaanga i se o tua fine po le whaletua ia o la tanga, ma le whaafeanga inga ia Simeona ape ma le whanau. Ia, talo sia o whaafonga mai o la tanga, ma sunga le whaafeanga inga ia Simeona. Ia, ona o tau maua mai ei wa o le mea moni a tawaitu po o tawaitu. Ia, whinangana mariela o fionga po lau tō whafo po lau sunga. Ia ele o mai loa e le nei
o le ni tau mate atu po o California foi ma Amerika o se atunu tele ia o se stete tele foi le ni stete ia ai pe on ma fuon fa pena se manatu ia awa a fa fonga mai la fa fenga inga man fa tu si o tu fine ia na fa ngo fie lea on ma o mai o lo faanga ia pe fa leo ina fo inei ia pe a to mai tu langa pe ona iai o le ua te ale lima ia o lo tau fai pe vala au tātou malo ina ia fai ngofia na sota i mai tātou tu pēna e tātou pese ia e whaatalitali ele te me sota i eileina ia o nā alo lole il tātou whaatali noanga. Taloma. Ia. E fatalo fatu le nganga fa lo sunga pali. Malo se komunia. Ya malo foi lepa. E ka vai akule e le mele le o ko il mo le hole. Lo ke manga e kile le hole. E camera. Ia, fa mole pe a finngalo iai. Ia, o kau. La ya. Tau. Yang saya mesti pada aku lo kali ni sahaja. Nelai. Kiri Cameron ya. Oh, sorry. Di tahu. Saya masih jauh kiri. La fine. Olo o mava va lua tu ma le sunga tu la epa papali o so foina le nei e le porcalame ya ai o la stemi foi. Inga. Ya. La pale mai lava le atu ui. Ya lo tau te pena mai ya. Masini foi ya lo tatu malo e ni fiafi. Ya ona o tou fonga lole ai tūlanga e pe ona iai. Ya. Ai. Olo o. Ya. Lepa. Ya. Pali o soe foina le nei, o lo ma va lua tu foi ma le sunga ya tu le epa, ya o soe foina le nei e a mataina le porcalame, ya ma le ngang fa alo. Hello? Ya. Malo. Ya. Ya, mau mai. Ya, o le nei e manino le atu fa longa atu lo si fonga pali. Le speaker le kali. Ya, wa, manino mai. Manino le atu. Kapele le. Ya. O e maua mai lo leo papali ma le ngang fa alo. Ya, le mo le kwa. Le mo le kwa. Lepa. Te wo. Ya, sa mo mai. Ya, ua le lei whaftai. Ia, o so e fuaina le nei e le porcalame, a o lo o tatu whaatasi ai ma va lua atu ma le sunga atu le epa.
ia e pe ona ia il fa tal tan nuanga malawa fionga ile ni vai nga ole aso ai toi fa fe lo e tu lenga fa lo ta lo fa la fionga a la usunga il pali ia malol so fo manuia ma le langi mama ya tan fat fo ilo sunga su goina ya pe fo le fionga ya tulepa a lo le langi mama so fo maua ya ni a no tau o tatu filo ia I lungo le tio si fonga o le tai a fo ia aftai ka te tele malole tawata tatu tau fai fa malo e le ngata o le matou foi tau ma fai atu ia le nganga fie o tatu filo I le lofa o le tua o lo mau lunga pea le aoina o le masina il soifua o la usunga pali ia e tena ne foi o taimi tāua, ia le nei o tātou wheloa ia I le alofa o lo tātou tapau le langi. Ia ai, avatuia le nei avanua te sau noa wha wheloa ia I pa i o Samoa o lo wha whongafonga, ia e tenane fo inisi o siau tū malo I lo mātou fo I tūlangi nei, ma le ngang wha aloalo na tātou tal noa ai lea. a malo haftai su foina be foi le lunga ya tulepa ia e mese foi le nai tu o le tatou ofisa whaasalalau. Ia, a peache mātou whaamatalanga o le mamalu le whaafongaanga Samoa. Ia, a pea tupu mai e mali I mawhailaunga pa le upolo tōwhinga. Ia, maise le tāpua inga le loloa o le tātou atunu, te tonu ala le toi o se mātou whaamatalanga. Pa ia masā mawhainga, a wai peo o iai pele ai le tātou atunu. Ia, ele ai ele sui ai se iota. Moni. A wale mea ia, haftai tele lava, haftai tele I lotou ngā pātia, ia e maise lotou langolango mai le whamoemoe, lea e o te whaatalo whātuai, e wila o le sui tau wā. Ia e whapena foi ono whaatalo whātu, whātu li matu. E wei o sui o le vaenga whaupai al fast. O teita ia le fionga ia lauri, e whape foi nisi o te mali o lo o le palemene ia mesi foi ia le wila mātou le whatasi lava ni te mialo ia me le fionga sa whapito ia firme ia o lo ia lava le whamoemoe o sistemi o le la whatape le palemene ia whape na leo na awai a o le o mori e foi o lo whaangate o lo whaanga o le tātou vaenga whaupai sa mone ia il to tele ia o lo la tu langoina e mesi lava le ia le vaenga whaupai al fast alo lava le langi mama le so te maua ia e tau a foi ona o papa iatu langa e ui ai tapu inga ale tatu atunu ia e te tonu ale tau fi o te whapea tu langa o lea o lo tapu ia o tatu whaiva Moni. Iau whai ngā renga pa ia le tua Nie lava. o tafa e fia le langi o lo tau susu ma paafale le malu ai ia paafteitele e wai e le tonunga o I mātou tātou waenga whai al fast ale tapu ia e whawhenga ia taulangia lea la alfanga ma lea nuu ma lea tunu o lo tau papa awai ia te tonu ala le munia ai whapenau nau whatalo what Malo. Sa no e lau sunga pari. Tono lewa longa maua te whafonga anga al tātua tunu I tu ese o le lalolang nei o lo a fion papa awai ia te nane foi o le foi lava ua whaasoporia muli lau e tusai o lau sa unuanga whawheloai ia I le tu vai o le tala le lei whioi o au na tutofia le tua o lo o whaafonga mai le ni vaenga o le tātu whelo inga ma le tātu tala nuanga. Ia ai o le awatuia ni nai fisili
Ia tu sai o le tātou whelo inga i le ne iaso papali. O le ua ma ua i le i tala lea i le ea. Ai te nane foi o lunga o le social media i le upenga te whai langi. O le whatoa mai a nei ia tauru manga foi o whamasinonga e pe o nalo i ai lau sunga. Pali, ai te nane foi o le sa o lo tūlai mai pea i le tofi. Ia o no nisi foi a o tūlanga e pe o na mafuai o na o le whamasinonga ia lautou mata upu. Se i amai a se saunoanga manino papali, mātou e whaisi mamau mai nei. O le atonu lava le vaenga na mafua ai o na o le vaenga le nei o lautou mata upu le whamsinonga. Se i amai a se saunoanga papali i le vaenga. After ilo sunga, uhoina ia mili foile nunga ia tulepa. Atonu ai le outile italiatu i lau whafsiri mai. Ia, alanga e na ufaturi matu. Ia iau peo na o tawan kau tino le soro le tamaloa, peo le upu. Mani. O iau peo na motu le pā o sile fia. Ia langa e, pre tatu o tunu e te tau o na maalo i ofefo. Mani. Ia, o ailo tangata. Moni. Awai munia o whalongu hui tala ma. Ia, e te tau o na o ia tu sautala. Ia, o ai o lo tangata ia, o fefole tu malo o lo tau o fua e tau vai. Ia, papena. Ia, o au o pārii ta vita moala. Mani. Ia, o te matai i le soafa pārii i tono le fianga i whale ula. Ia, o lo nuu le nā. Ia, o lo whapenao na au tau vai. Mantu wheo le ua, ia li tu malo le ta o sa ngana numeletas. O sa ngana numeletas. Ia, ia fo i tamali mani whailaunga o nisio e taua ia le lo taua tu vaenga ia o le mea o no wai mali vitu malo. Awa, e mātou te whamoe te i le lango mai le mamalo o le tātou atunu o lo papa ao i Amerika e tino i ele nei whamoe. Ia? E mātou te whamoe lo tō lango mai i ainga wō mai masani. Ia? O lo o i nei Samoa. Ngal whamoe a malo le fast. Ia o maria fo tātou. Me la le o aini tamali ma peilaunga. O le aumanga po talavou foi o lo papa au i Amerika ia o au ne o le suita wa mo le tu malo sa ngana numero tasi iai ia fale ula Jos Palauni le baula a ele o nuu ia Solomon na fou mata fa ingata ia o le tu malo na leo te pa mo te mo ai leo lo iai nei ia le sunga ia lo au kenetisio ia o le mista foi o onga ia e stau na fa penatu sa fa mtalanga ia ai le fa tua sa utala i me la tatu tala no ia le soma tatu fitu fa ia tau na motu le pa o si le fia leanga o le fast ia o le tasi nei tu tino siriona ona malosi le lango mai ia o lo lala ma papa au i fafu ai mai se Amerika ia wai moni a tonu tele malanga mai i taimi o le palot ia ai tu mai lau tutu alalo i o to alala fanga manu ainga o wo mai masani Samoa ina ila to langongoina sui o le fast wa ula o le sui o le fast ia leo tau talatu maleanganga whaaloalo talo atu ia au mailo tō lango. O ai lava o tama whanau o loo alala i Amerika ma ina. Ia? Nei le sauno mai ma soani mai o tō ainga. Ia? O le fast o loo tau mwhai. Ia se i tau sui foi whainga malo. Ia lau
pupu atu le vaenga. Ai tu waina o lau fa fesili o le vaenga le o tu la fono. Ya. E fa penei o le tu la fono le ana o luina. O le tu la fono le o me tau whainga palota. O le te unga, o le tu la fono le na whai le luafes fluiva vaenga se lau lima ono. O le vaenga o le tu la fono lea. O lo whape mai e le tu la fono. O sui tau wa uma o sui o le pale mene, o te tono le pale mene i le taimi le. Ia, o i tu malo ia ua vaina. Ia e maua le luas fulu i tu malo. Mantua foi le tu la fono le na fai i le tausanga aku le po tuat. Le na vai ai tu malo palota. O le toi whao ngaina i tu malo palalpanga. Le i suinga te tele ane wa iai. Mari. Le foi ua le ai se i tu malo palota whapito tonu ia sa le aula. Ia, tasiri na vaenga sili o na whainga tā o le tu la fono le nei. Ia, o na sauelo le male te unga le na whai le lua Facebook ipa. E vai na tasiri maono. O whaipule uma o lo te tonu o le pale mene le teimi nei. Ai o mai i tu malo ia ua vai ia masuia. Pe luas futas ia tu malo na. Whai mai le whaupunga le tu la fono na. Lewa nena laina o luina, mamato luina. O le ale mana umia ni ala to montang. Yo. Ya le vai ngala na la yo na o manat. O se te le mita pu ne. Ele nga tele se ona o pai pule uma ia o lo sa fai tu malo ia. Le la ve ai ma fale ula. Yo, ma ko fale ula sa o fale ula ma ele manu mana sa kai oi le tu malo le sa palo papata si ma oi I sale moa tau le tu ali ma tu finale wo mai tu koina manino le atu o le tu malo la na sa iai e meta o tu malo fa la fanga sa peisi lungo o fio anga vo ie I mo pale manu Ia. Le la ua suia nei la ia pale ula. Ta te tainga. Le la ua esen fo pale ula ma ele ma no ia. O le la ua suia le temina. Le la ua ai no fo le vaenga le HRPP. Ma fai tu la fono. A fai e te sau I tu malo ia. Ia lona winga ele mana umia se montang. Ia o lona winga. E soli tu la fono. Soli fa vai. O le fa vai ia. E tutusa uma tangata e sani whai ma whai o malanu. Ele ma whai ona o tau whai ani tu la fono pa pena. Mali. Me la lea na o mātou a vea I loa I le whamsinonga. Lea ua tu lai mai ai le ia tulanga le wai lei. Mātou la na vea ia o stoina leo a whe mata whamsanu e pāpole lua. Ia o au. Ia wa pena fo ia istamo tuala po ile a Bonifacio. Ia le la e mo ile unga ale o to e fai e nei te unga. Ia e si sa no mai le ma nei ta fai mai fesiri mai. Ia o le o fa matala. O le fa mis nonga mo na le fai mo le ma kwai le to swinga la le. Ia le la na ye lo swinga le we nei I le mele na fai nei. Malo. Ia pe te fi sa no mai pe se si mea a o lo tu pele fo talang o le papsinonga ona tau manga o le nai mali ale le fa longo atu pali I lau fa soa mai ia ai se fa wa pe lau sa unanga pali malo la fa fte ma ne na o le fa wa pe ia la fa wa pe ia ona mai ni fsili ia mo Ia ona mātou o lolea o afemata, palsalue, le foi sa minista mua ia ma stama leo tuala Bonifacio. Lui ale whakinonga. A discriminatory to a unconstitutional.
Man tua foi so stula fono ai fai le malo. Ai le line up male whawai. Constitution. Awa lalo constitution. Ai vai ngol stula fono. E sa le fai longa lan. Pio. Ele mo fai ona talia se stula fono. Nela wa lape ai le stula fono ne. Ia mata tu lo fai le famsinonga. Ia matone ne mori mau wa fe mata ia na isi foi to ina sa fiai sto ina pole lo pengai mali ile alu le some of first mali ya o vai no mana sa mai muri mau ole panga yo inga la ole famsi wo fai nele fina o mato foi tu ile wa mato tu mai le lo yesili male kombesina e o fai nei a matu ina oto matu doia e le mo fai ono totalia na talia ina se tu la como unconstitutional lo no winga e soli fa vai simple as that mali ya o alu nei le me ai mai se o le me o le fai nga o o swinga le na fai ele nga ngata le fai le dua pe skuiva o le alu af skuiva lua fe lua se bruto e tasi male fa tausanga fai ele palo o le woto sui le me sili me lea. O na o fai pule o le HRPP tu malo i e vai. E fai longa lan. O le mafu anga na matua e fai ngufi ei ona matou tauina le taua. Ia, wa fai le whamsinonga. E lua aso e fai whamsinonga na alo le whamsinonga. Ai, tu sa ua vai atu ia le loia si. Fai ka tale mea, e malo le matou finau. Ia o loa aina o tala noa i le tai o le malo. Ia tu lepa. Ia ma fai ia tu lepa. A fa walu whamsinonga. E fai a ina le malo. E declare unconstitutional the Electoral Act. Longo inga e koe sui a koa sui a toa le Electoral Act ma toi pai. Ia o mai lo fai mai. E la pa mariri e fai se settlement. Ia tu ua lole o le aso lea. Mato mai lo ma mato o ia. O au o fe mata ma isi to ina i sa mo le mau. Mato fono lo maloia. Petu. Au mai lo tu fautuanga. E mato te whaalongolongo ia te utu. Ia fai mai lola i o loia. Mato loia o mai tai o Precious ma Miro Lui ia ma Precious Chang. Mari. Ia matala no lo ma pe mata. O pa tu fe mata. A fa au wau whamsinonga le. E tato te malo. It declare unconstitutional le Electoral Act le lua suiva le. Ia ona tato fia le o tato malo. Ai mana tua foi afe mata. Ia ma pena foi falo non lo tamai tai lo ia. E mana tua o le malo. O la ia la to le lua vai tolu. O le palmeni. Lo no winga. A mato malo. E te sila ia su goina e matuato e ole le ia te vai e le faingo le me e matuata le pe tu sape vai tu le ile fa vai ole amle ai faia pau wal me fa i me e fa sa ole tu ole me la na o matu tala no ai lo matu fa tu lo ia vai tatu faia se tu langa e tatu te controlling ai ile malo awane tu fa le malo e o a tatu malo no lo le fa un tu la fon ia ole me o ia e ta ilo pe mafaina o se si o matou mape mata matou le tauina le whamsinonga. Ia mea lana na fai matou fai atulo. Fai le settlement. E ala na fai le settlement. E tu sa a fai le memorandum le la saini. O lona winga o matou e dictatinga i amendment. E o la tou ave le malo, o mai le malo, ia matou fai atu mea i e sui, ia papena na fai. Ia na fai ia le fa pena o le mea na mato mana na oye mato pakeni ai mato malie lo fai settlement ai tau fi whamsinonga awane fa tele o tangata fa mai lan mena la ina tole fa o whamsinonga e fa mtala lo ia fa tu amato fa o e malo mato ai o le costo le na malo
e sui le malo le fa vai ia no ti lo le mato e lisi mato e alu e palota ia le mela na fai ia e ti lo tanga tana fai ia me le position e ai ma se si le HRPP na ia na o tu le epa na o tala no ia ma fai mai tu le epa fai le mele fai le mele o le mele o mali o manei o mato fai atu tasi le tausanga fai le montanga ai sa ta malo va mai tolu tausanga o le mele na tupu ile mele tupu le pamsino ua tolu i tuai ngā o le sa matou finau le discriminatory ai man tu le o matou au ale mea matou titire o fea le mea beneficial mo matou e anga o lai ala tolu power o le mea la o tulai mai no o mo le teu unga lea i le mea le tau montanga ua whale le i tuai ngā montanga le na o le uoa i nei palota le ni a finau anu tau pune e discriminatory e whailonga lanu e a o matou manatu tu uia o le fisiri ana matou fisiri lo ia ua mawhaina ualu ua mawhaina alu ia pali ua mawhaina alu a whemata i le suafa a whemata ua mawhaina alu pun fasio tali i ia o tu e ngā montanga nei na whaonga le ua whaonga nei i le se nei mea ia ua matou talia a wa a oina whaile mea lea tuifuaina ia matou te leo le palo ia sauloa o le montanga mo le o talia ai tasi a tangata na tau pai tu le epa sepe na o Nikoli he na le mistau ngā luenga awa o le mistau ngā luenga o le fi alu vailima a vailima e leise e leo se ma vai o e maua mai e le mawhaila na alu ia pali Niko o lona suafa lai fi alu ai o le tapu nuu a vailima e leo se nu vai e a whailoa e la wali i leia le mea whai mai a alu Niko ia Nikoli heng ia tu ia masitama o le atinu a o le palota e o i la suafa ia o le suafa le la alua ia Nikoli heng o le tapunu i o i lima a wai fi alu ai o i lima ia a o le mea le mai mai le tonu tausanga o le monu tanga i le sinu le matai ai ua whaonga i o pese mewa pea e te nofo i lima e mai le monu tanga i sopa i papa o Nikola e atola le tonu tausanga le monu tanga le unasa e mo mai au mai lo le monu tanga na e tonu tausanga Niko ta ua whaonga e alu i tonu i lima ai sa le te tau na alu ia matule manatu langa i wape na huina le atinu pau ale mea matou loa ia sao le sui le fast sao hoi ma le sui ale mele mana o itu le epa o ai fo le atinu la e rani iwa yusu ele atoa tausanga lona atinu montanga na le lua ma le afi tausanga ia au mai loa ia montanga le atinu na fai lona suafa fawina i oi fefo le fanga i le fanga i le la luai o le puntanga mo la na le luai ni pa fonga mai ia ele se le tatu pe oi ne a o tatu foi ia tala hune le foi to ni no e vui Clarence le simat pam sino mai i oi matu ke loai sa o mena i e tatu se ia pa pe mali puntanga mo puntanga lo na lua le sa o ia o le puntanga lo na lua i tu malo ia vai e mawhaina e whaonga so se tolu tausanga. E whaafonga mai la e wha mori whatetenga o au. Na umatai le iwa. O le iwa fitu. E o mai le so. O le mela no tango whaonga. Whaonga lola montanga wa any consecutive 3 years. E talia. O tango lo whaonga la montanga i le iwa. I le lua hafe maletasi. A wa o laifo e so i fua le purenu. Na te wha maonia. A lai New Zealand. Ia le montanga la na le sa wa fo ia ai fai mai la wanga le ai se le ole mena na tau na ia o mo mai yo mali ia ma na yer sa no o le montanga la na eni o no so ele na le last 3 years so se tolta ia o tanga lo piki mai tolta usanga le iwa lua ko mal tas o le mela na tu o fai ni fam sinonga le na tau fiel o ia ai watu matai an tau fia uka le ai ma se sia o to na matai te mina sa tu tau le uma ia o te ngia lo le famsino ai
A le ve me pali e le si tu. O le mea nana le ona usawa i nei se o i tale te lua mon tasina mon tanga lona lua. Mono tanga lona tolu le sawa i nei afe mata o afe mata. E palu sa lue ia to afe mata. Ai le ia tol tau sanga lona mon tanga i le suafa afe mata. Ai fia alu ia palu. Ia afe mata. I lona suafa afe mata. Ia fai lona fai ngol fam sinuma. Ia alu palu pe mafaina fa ngale le mono tanga le palu sa lue tolu tau sanga o pai. Awai le va pe ala tu afe mata le luna fa pe mai le lu. Fa mo mole la fai mai la mon tanga le afe mata. Ai le ia la tu afe mata ia wa afe mata wai e mau lunga tu le sua fa afe mata. I tono o lona la fang. Ia la ufia fia le no winga e wina le to tau sanga luna afe mata. Ua fa nga ia le mono tanga e tolu fu tau sanga. Na fai la lo palu. Ia tasi na mon tanga le talia de pel nei. Ia male mono tanga muli le tele ina o ai ia tu malo ia le vai le la e tu malo ho ia le vai ina o le lato mon tanga nan faunga lo mon tanga le e amata tu le asoleta e umai nomination o le asoleta na umai nomination to pe la solufu tolu o ke topo no winga tau mai a ke topo ia le lua fe lua fulu le lua fulu uiva luaf chuluvalu ia luaf chuluvalu luaf chulfit o vaenga nana e te tau an fatino le montanga mai le luaf chulfit e tau mai le luaf fulu ia ole mela na le we nei o le mafua angala na ana le matu le oe aver fam sinonga mo le na sui ai amendment ia le e tele yo men e o foi le pule ale electoral commissioner le na matu challenging. Ia wa vese le pule na mana oli le komisiona e fa le angasis e ave tu la fono le na mafuai le tele o tu la fono ia awa mato atu se elesitala ai no fo ia ma fe me langa ele sai ni kul le na mafuai le o le famsino le na tau mo fai o te alu ai o uma na o tawina o ia le famsino mo bua patanga mai so se tolu tau sanga ula tu foi fa sai ni la mo tanga mala o pepa fatu ai mo sule le foi le ai mo sule no e sai ni le na mafuai lo tu e avea le ta o pule le no malo ai ia le la o mafuai no mo pai no wal o le o fa matala tu le epa ma so ina ia le process e na matu ai ia si o tong ai ia si o tinga ina ele ngatele ile fa machine no mo ai la tu foi pepa ai fai mai e mafu mai ele malama o le ag amendment o fese me o lawyer siri ai le malama ia le malama to i komisina ia o la tu o mala lawyer e me lawyer alu fai ele malama ai o fai sa o fa o le mele tu puni o le matua vale tu lo walo mutu male o le matua le lo ai ni tanga mai mau le temina lai to lawyer o uma pal ma che le loia no posso ia e ai vai io e fai ina le AG vale electoral commissioner fu malo o le loia io ia o tanto se ele tau su e io fai lungo fa loia e su e mo common sense ma le logic ma e tau tala le memon mali io na ole un tau fai fa quattro ia il mea ole mafua anga na la ino o tinga ina te lua u famsino na le to am faiona o walu o avea ia o msitawa ia le la o fafistai le nei le ia o sala va beatu na le o famsino ia na mafuaia ona o ia famsino e manu ia nei matou nei malo ia fisiri mai te manei o fai mal o fisiri mai la o e pouring fo tanga tape a malo mai lo leo malo sa no pari ia o leo le tu la vanol sunga tu le pa ia se abatsana fesili ia faftai pari o tatu lava por kalame e le tutusa martele por kalame pien fatarno nyai o to o le matu lava no o tatu mau ai tatala ina ia manino le atunu ele tulina le taimi ia maua le maninonga o le atunu o me fo ina
ia e te whaafonga mai lava ele o afea ni fesili. Se manino le atunu. Wa e ta ua le tele o le taimi na e a onga i le malo, e ngā lue o le pulesili o le nupiwha, i ni tausanga se tele, a o lea la o e tatoe o i whamasinonga se te munmuni. A o lea la o e filfili, e te a ngai i le fast. A o lea tele le taimi o le malo na whaongai nai i lau whionga, o lea le mafuanga na tua i lau whionga le nupiwha. A teitu le pa. Ia mo moan fa pe tu le utala o le uche fa longo i le sunga o lo uso ia tu at perfili o si uso ia mo ia ma alisana ia na te sile fia e lava tele mato mafutanga mo uso ia pe apa i sa la pa lo mo o le lava o le vale mato o mai le pu ai fa te tele atu le pa pa i na no fa pena ai o lo fesi e na fai lau tala na po le si po kalamena e fai ngofia na le tele i o ngafa a tala le ngafa ia no winga le lo po penga tai le ngafa o te fa mtalai ia na pe nei a fai ai wa u ia a fai ale aso a do le ta tu tel no ai u fia ia mala le tu no Mani. o au sa o le todo se full fata sanga o whainga luenga le malo. Ta o wa ongai a bele, ia whapena ia la fua matu iai. Mo mai. Maria, le mauat. Mo mai tu lepa. Ia, le mauat le atu. Ia, o wa ongai ia, malola ia o whainga luenga le te wa mai bank, ia o warpoilea ia i whakoi ka anata mo le tolu tau sanga, ia waila uskolsipi me tau te mau ainga ya o mena le o ye nele le a fo le pa mo moi ya o le la na o fainga lo mai lo ta o pule ile falolo fato anga ile ya la fa pa po to wa amata multi bank so wele ile Ministry of Agriculture sa ve fo ya ma sin office sin ni o me ta mau ainga le fato anga e o so fo le falolo fato ia mai le valu lima i le iwa fitu o pulea le falalo patoang ia mai le iwa fitu i le lua fe mal fitu me sa o pulea le ifa e ala no ufaia le tala le ai ia se o mal malama i fainga fa pai al mal mani yo le nga ma pule sa o milo i tonu o aso ia ta o whainga lunga ma o mata mo whainga lo o pale mia sto ino e fo yo tafa nai to ina na ile nga o yana ele ya mai fo whainga o whainga wha mai ma le mea wa pena e wha afonga ma wha alongo mai le kapeneta ia matu whautuanga pe a bat il teimi na o pulea saua ia tupua tamasese ale alofi to saua ia tupola efi e fa pena vela matanga le HRPP mani o le mea sa ia e so ala pule e fesili mai el kapeneta male malo ia matu ni fa u mani e fesili mai ia matu ona matu le fa u e ele fa u punga masani ia matu ni ile afo o le meta o le bottom up o le winga na fa o no winga e alu atu fa tuanga i lalo ya matou ma le pinga luenga ona o le el kapeneta e sila la kapeneta yai ia ale mele o tupune wata o le top down no winga e te mi na val au me o to o la winga yo me li mai a parisa ya la me fin galera o pion ya fai mele pa mole la ufionga ele fitau male pe fa vai ya fa mai tama ya a ele ustai pa ma vai mai o le winga la ta ele fa pena so yo i to ina mala matanga ri cha ma le o over ai tu le ile mala le o tu pa dalo pai ya na to je si le fia e fai to ta si al pale mio ya ton e o foi capineta me foi le na la yo no ese naito ina yo
Eu ia por salue po pe mata. Ia fa pena fo ia fia me sa fa pito. Yo, na tu fa funga ye. Ue musu te malo e watu se fa tua. Ia fa pena fo ia la uli o olo ma Mo ile le. O le mafu angala na o le wo sa le fast. Ia le la fa tu la tala le le mau te fa ye ma uli ma to ina ia. O le wo matu fi, le wo matu fa. Fa ia mo meu manifesto mo mena another tau. E te sila pira ulu. E matu, e tu sape alu la so fai matu fi ngau mo kon mo pot. O vatu ali au lava leita. Au leita fa longo mai. Ile fausia ina se va o sa mo na so tasi. Fa longo mai na tatu ese mai mai o le chapipi. E mana o fau se mea mau tu. Mani. E la ngona leo tangata u. Lea la ya tatu. Uma tatu fi na potu ni. Tala lor fai tole. Au ni toi mapa pausi au ho ni personalizing ai se tia ia tatu tala ina fai. Olea ia mau le a mi to le me moni e fai ele te mato men peso. Io ma fu angal na u matua sui a tole ia ole mele ni o pele minsta ole CEO. O pele CEO o minsta. E wa me je tau na fai e CEO o ia o atu le atole al CEO ia ela tu mista ia fai lona poto ia ele você se fai tio o tangata ia wa ona na le power io ai wilia ia o le fast o le mafu angal na o matu na tu matu te mai e la vea isamo there is hope e la vea isamo le mele e leo sina tamai ta upu le mele tu pune ya samo so se tasia e umine tu le tofi ya o le mele na o yai o manatu ai o pisinisi lo na ainga na o la toa pela le wala ino o sau o che alu le fast ma to te fia fausia se malo e alo lofa ona tangata ma o ne pule tota sia se totas ma le mele na le tu pune to ina io vole fau toin tau sile le mele na oia le tali mai mea al mato pachi mato umana alu ia la auli ma pia me ia o atu palu salue ma le ati nu ma olo ia o la fola o mai la no ia mato ni o fo masio la ngai te tau e a ngale mato fau o mato fo i mai mea fa umi le tala pe no vai atu tu lepa o le ngafa o le mele o le fisiri ne e ta ilo uma le aso ne yo tu tala ia le mafu anga o manto manatu wa lofa le atunu ia o ai me tala ia ko wa o le si me o le ai se fa alo o le ai se fa alo tono tatu la fo mai ale tala i lungo le TV o manatu ia le HRPP se o lana fa na uma le atunu mole le ai o matou tau mawhai ma o salu le fast. Ina ia whai le mele e whasa. O lea ia le matou tertamu. There is hope. There is hope. E matou te o ai e whau se malo. E wha tua i le tua, e wha lango i le tua. E wha tonu folau ai le sao Samoa. Ma funga tonu na o sau ai le fast. Au. O langa whainga runga, sa o milo ai le HRPP. O wai tuni. E ai o te lemen, o te whai al telefona le. O te le fialu se pati o te umu wai. Mari. E ai, whamole mole a olu le pale mene, o te mana o te alu tau tala i mele tu malo. Mole mea ele tunu. Whafunga i mele tu pune whai pula le HRPP. Na leo tu amo moe, i oele ai. Ia o mai. Mari. Ai nga to tangata le fa ele ki peti to no tu la pono ele wala ina tele le se o tu la pono ona ua fai lunga o vainga fa pati a waleva ai le manuia le tulu yo la tala le la ngai umia tala na tu le pa le mapu angal na o fili ai o te halu le fa e lo fa le tua e a mai le fast e a batu le fast e na te la veia samo. Haftai. Malo. Haftai. Wai whangaina i o le whatasi le whalua le whangaina le upu le la vea.
O le ane mafuanga ua whaonga so o ele upule e iei ni mea o ngaonga o ile malo e sila fia e mo o mia ile lawe ai. Ua o se upu whaonga fo ile le se nauna lau chile. Tai. A o mea ia ma ai mai se tu la fono. Mai se atu la fono. A tia ia le tele o isi mea ia. O le mea sili o ne matau tia tu la fono le o le Lands and Titles Board Bill leo whaine. Oka. Le awa tato vai ia ile tu la fono. O te wha ngā ina tu la fono. Te tauna la vea i sa moa i le mele la o i le tu la fono. O le tu la fono lea. O man tō fo e tolu amata o le malo. Momoa, palemene. Lona lua, executive. O le kapeneta. Lona tolu, whamasinonga. Judiciary. Whamasinonga. Le mea leo whaine tu la fono le. Without saying any more. O le a wha ia i tu tino le malo. Da wha i mata o le malo. O le umana o le whatu tō tasia le. Whatu tō tasia le ia le LTC. Lands and Title. A o le mea le e vai atu ia. E si la fia le mea le sau tu la fono. A ta lia le tu la fono lea tu le epa ma se uso fo e ua. Ia o le mea e o iai. Ia tau te o mai se vai taimi. Ia ta ilo po whenmea ua o iau tau tō wai. O le mea silo na whaingata. O le la tatala le avanoa. Wani fai ni whamasinonga cases na fai. Ile se lau tau sanga talua. E ma whainka ilo ilo. Rafa whewheo na lato i loa mea na tutupu ile se lau tau sanga. Pai mai e tele o whamasinonga ia. E se na fai. O le mea silina, o lesi mea silina o whanonoa. O le sau noa o tule epa. Ma le tele o le tunu, o tai o le wanga lea. Pai mai, e wā lea o tātou tua. E wā lea tu a o e na fausia le. Tu lou walo utu ma le afi, ma le whapuma anga, wha mole mole, wha ma ngalo mai pali pe a whai e se whamutala. Ai, o le tala le whai, e wā lea tu loua. Ia tātou tu a o e na fausia le whawai. E la o mafua e mana. A o lau tari tonunga tu le epa. O talo whai. E la whawhea, e le iei sona tamai te mina iei. E le iei tonu al fono whawai. E lo ua lea tala ma le whaloa. E le iei. Ai vai i e ona ia tua a. Ele ia so ka mai foi o sai tonu o pun fa vai ai sa fa mo mane me ilunga o le filang le lo foleri pe valia pe an ka tu matua tu lo ai na fiso so ani le nganga o le mo le se men fa le to o ie o ilo ia le en ali un na mai fiso so ani o tato matu mafu ai na mauale la wa ai le mele wa ia tu nei e pe ai falling mai tailo che o si sela wa ai tu le pa ma e pe o mana o tu le pa sui a tole le history o samu e mana o ave ese nai o tatu wa a sa fa winna le malo ma ta u ai ma amata na fai malo samu e pe o mana o te malo e la si le fia e mata mai ia sui le tu o wala ta vale io le uma sui le ia aso ia le umi ia mai si mau ano tu la fono nei o electoral act o te tala no atu sta ve ai le tu wa le pau le ni el malo tu la fono wala tu fa o nga tu la fono te se e la tu te pu le ai sa pa mole o le mela le winga na lo kala o tula fono ne o fai e venga malo ri chapipi ya o ke leilo e ele te imitato che a fio mai e o fo le lisina o fo no ia le tato che o che au le mele to ci salua o che au le mele o le alienate e mo ia le o fata ua fa nua o le fa papala
a lisi lo no fanua mo le se lau tau sanga a ele te tō ngia na e whao ngāle o le lisi le wa le whai mai nei lo whatau ni fanua ioi e te le o whatau ni fanua a le wai whao ngāle lease o agreement e te alu le bank e whai elau lonu a le te tō ngia la lau lonu le na o le mea whai ai e nofo le bank ma whaatau lau lisi le na rono winga e umatu ia ai la ku o to sai na fata ia ula ia ile tau fata mutua free home ia ua le ole fainga le melia wa alienate ia e mo ina fai lisi ia so ia a na lisi ana pota eka e tu ele fale lo Nelson e tu ele fale lo Makesi e tu ele fale lo e Penny e tu ele fale lo PP i tua na mo chile fiel te mi tatu lo mai o inasa o tanga te whatau i la tu poko mana tu poko. Ana ko te e te tala no aloa i le lisi o le se lau e kai lo fanua. I le alfanua lo tu ainga. A lisi la e matai sa o lo tu ainga le fanua lea faila na mo kesi mo se lau tau sanga. E se lau tau a le te tō miala e o mai e te o mai o tu. Mo le se me o iai. Wa la wa le bank ave le lisi le ma le fanua le e ave e te mo mai la to tope ia o la tala mua o le winga na lo fam chalanga o mana o mia le lave a i o sam o winga pa alia ma le tuma ia le la fa ya tu le si mele o le mato ana vata ma to te mana fa po i le tu no le mena ia Mari. O tama ainga, mo i lua sa mo umon tofu. O tama ainga, o la tau e tau na au le hao le malo. Mari. Ia, papena ma le fono sui tofia. E ale mea le o ine. Lele o leva na maua le mali e toa. Lele o leva na leo nofo tupua. Ia, o la so sisira. O ile o faa. Oile o fa so fono oile o fa fono su to fie temine le mele mai o le mele na fai le HPP mo o ole na tala ai fai mai le la ave o mai tama ainga te le mele ave le palbia to fi palbia ale ho to mai to fa male le malo no le mafu anga na sui e fa pena mea o le me foi o le tactical na le HPP na fai tau mo fai e sui le fai ngai o wai ia tama ai ia le lau tatu vai pule. O fea o iai le tū malanga nu. O fea o iai tala tū o sam. O fea o iai le nganu le tatu te sapi ai ne. Ia. Ala o tama inga nofo mai ma whalo mai tu lolo ngutu malea. Ia o ni tanga tau te leilo o fea na iai. O le wa ave le sui tu loa ele va beu te fatu te whaata wanga vajes. O le whaalo i le whaalo. O le alofa i le alofa. O upuna le tunu. O le whaaloalo mo tatu tamai. Langa tatu te ola, e ola mea sa moi. E loa tonu ale mea. Ia mea leo nao, leo nao. Ia u te le iloa. E le mwhaino whai o titala o te le motino. Ai pe ia o te wawai e tu le. E mana o to ina o molol pal. Mea nalo le suia e ao le malo. O te le iloa. Wala o ele tu la fono. E mwhai o na ao. Ia se tangata ele tamai. O le matou manatu na ele ngate tu la fono. A o le tū ma le anganu a o whanua. Leo o tau tino atu. O mana o mia le la vea i o Samoa. Yo, pia mana o mia le la vea i Samoa. A wani o tau whatu tua mai na o matou. Ia tau ngā rue whatas. O lo tau pito la au o lo tau tau tua ai tau malele lo tātou o tunu. Paa mole. Musu ane i o tātou ainga ina. Ba aile fast. O lo tau mawhai e la vea i le tunu pe atu lai mai. E o lau, pe o lava nā mau. Pe lava nā mau tu le e poe. E wha manino ai lau tala. Ua mana o mia le la vea i o le tunu. Ua lava nā matatoe ia tutu fu to fa maniu system i lau sin muri au na tutu atu le lava no i fitaringa su fuina a pari. A fai nei mau mia i ua fai nei mare mafofonga ia suia le malo. Ai alu ia suanga le vatele
e tūla I lava le hei tau pipi I le tausanga fu. E iai sa whaina o le tātou atu nuu I le lumanai pe ato e tūla I mai le hei tau pipi. Ma le whaaloalo. Tai su foi. O le mafuanga tonu le nā mo atou tūla ia. Ina ia tau mawhai e sui le malo. E sila fo. E lea ia se sui le malo. O tūla fono umai e le tātou tau mawhai o tūla fono o a foi o whanua, o le lisina o whanua, LTRA 2008. O le tūla fono matau tia le nei o le LTCP o le no whamtala atu. Ia. O le amatua whao I naila ia tau o tanga. O le mea sili no upati leo nalon upoi atu. O le mole community right le avel tūla fono le inu. Leo o tātou vai nei e le mea le tupu nei whamule mo. O whao ngā le community right e matai. E polo kailo walu le palo. A whai nei le mea lea o le a maua le community right. E ese mai le individual right. A woita whiwhi. E te sila whia. O le taua ma whiwai inga le mea la o tu mai tu maa. Langa e whuitanga te le no whai. I le whaingo le lako wai ati tau. O le winga la lau whamatalanga. I le onga o mea ia lau. E tasi a whai o le mela e alu walu suanga le vatele. Ai toi tu lai mai le chapipi. I o mātou le lola po la le si me whai. Awa o no winga. O le mātou te whai. O le atu nuku ana te whai. O le awa nōne nei e sui ai. Le awa nōne nei. E tātou te kuina tu lo le awa nōne nei le siri matau sanga. O le siri siri nei. Te paule le matau sanga o tu le e pou matua po. Ai o mātou te moli maua ta ilo. Tātou te li ilo. Ai o le tūlanga fo I le sila le tātou taitai. Tālo whai. A manao ai whai pewa ai atu ai se nanga o mātou ni lewa na mātou au nai. A ai atu ai se e whai ia. E te sto te sila ia. A le tali le nae o lau whisi. E tali le tunu. Mali. O le mātou tali. Na ono mātou tau mawhai. Ma la wha lau atu mea o le fia ai le malo. Ia. Ma le tātou o tunu. Ai ale mawhai o nawe se le tātuki. Ia. Tang sia ua nei to e... Mai tātou te le ma... O le tātou o tunu ne masani. O tunu lai fafo. E tupula le mea I o le kuane me so. O le taua civil war me whai. Ia. O te le mana o ui o Samoa ia e whatotua I le atua e ola I le anga nuku e. Ai... Ia. O nana ufai ai. O le tali lai tali e leo palota. Awa a palota, whai le palota, ai maa losu I le chalpipi. Ia? Bo umala le ele whapio le angatai ngā luanga le fast. Ai, wai o le a sao whanga I le whainga malo le fast, I le afo I le tu o le wanga whai le fast. Ia? Tunu ala whaua pia, ai, o le teimili ne tau le suia. Ia lau tau whai atu te le lopo o tali lau kusiri so huina le nei mea ai le ma whai ona mātou whaatau nuu le mea lea ia whai se whai ngā malo transparent, accountable, good governance, ia o policies nai, tau una tātou tilo lea. Ia, la so tau, le la lau whai atu le mea le lau atu lau te wha ila atu le mea. O la se lua vai. I le tātou palemi. E no folo nā tali e avea ma lonalo e avea ma financial sector. O le pula le tupe. Mani. I le sio nei tu, a e no folo sio nalo. Son-in-law. E alu e oriti account. Ia. Ma mata e tala whina ngai leme. A e pāpepea na tātou loa, e olo na winga I lo watari tonu. Ia, ma e ane a lo umutu ma le afi ma le papaponga le tunu. O tonu o le malo sama. Ia e whai le umukuka tu loa o le tātou teita.
Mali. Ia mena le matou te tau mawhai e. O le matua mata utia o mea ia la o ia. Ia whapena, nanu matou whapena. Io e, nanu matou whapena tu e. O te loo lava lea tali mole. O le tali. E tali o tātou tanga. Mali. Io e. Ia. Whaftai. E me se lo soi e tō. Mātanga o fie le saunuanga. Whaftai pāli ua matua I whawhia ina le whesili. Ia atonu atoa I fwoi ma le whaafonga tāpua I mai o tātou tangata. O le whaafonga le tātou whilo inga ma le tanuanga. Ai, masalo pe to tasi se whesili le tu nātu lau o fionga. Ia ona o tātou taimi whaatapulaina. Ia pe whapena ai e awa atu fwoi ina nei no tia ele nei au nanga o taimi tāua pari. Ai, o lea la ua telemano noa I lau whaasoa mai e tusai o le taumawhai atu ina ia lavea ina lo tātua tunu. Ia e tainane fwoi o lau sila ia I vaenga o lo o lape ai le whatautainga le HRPP ma ona tai le nei taimi. Ai se pai atua se whesili I lo tūmalo. A tonu whai uel tātou maftanga ma le tātou whilo inga. O le ase mātau pāli I ni vaenga le o le leo na tapena mo le lumanai ma le manuia lau tele o tangata o lau tūmalo e le tau tofi o loo iai nei. E fua iai lau ngalue ma tūlanga o le ao iai lo finangalo e wha le leia I lo tūmalo pe a whai o le a manuia lau tau mwhainga I le pālota le tau sangafou. Whaptai. Se lua whai whisiri whainga tā. E pū le whisiri. Te whatu a tala le ngā whaletali. Uma le asu le o tau mwhainga. Mari, sau au. Whaptai a skufuina ma o le epa. Ia, o le melena o tau mwhai e. E whaamasino ale tunu, e whaamasino fo I tangata. Mari. Po ame sa whai le tofi o lo iai. Ia, au tiri whai atu la whapeleanga pere lei. O au tiri tau whaleanga. Ia. Au ale mea, e ese le tau whaleanga. Ese le tau talasao. Mari. Mo Ro le na manatu. Ia. Au tiri tau whaleanga. Au te tau talasao le mela e tupu. Mari. Io e. Ia, mua. A whai o te saufunga. E tasi a le assumption le la whaia. Ia. I mea o te mana o whai lo tū malo. E malo le fast. Mari. Oro mum. A wai le ai mase au ngā o te whola. Tu ai mea o te mana o. I le telefone, I le tāngi sa telefone o tū malo. Ai tāua ia. E le ma whai o na o whola. O le au whai lea ma lea. Pe o te tū mai fwoi I le tofi. Mana tua. A o tū mai le tofi ai le tū le fast. E le mawhaina whaatino mei o te whai atua. Mari. O lono winga. E le mawhaina whai atu le e papore I HRPP mea la o manao. E whaale lei ai lo tū malo. O lua mau mai. Lono winga o mea ia la o whai atu ai. I will base what I'm going to fight for. Papalangi atu ia. I will base what I will fight for Mali. On the assumption that the fast will win. Mali. Tupu le fast. Ia, mene la o whaia. O le wana o vai lo tu malo I le o ila o ia. O whale ula fo I manu ma e mesa whale u. O te whao puna le si upo. E ma whale le moana e tua whale le papa. Moi. Ia po le whaapunga sa uwhaia fwoi au I le nu o le mātou ta mai sein. E mua whale le sami e tua whale le estate tausi. Mani. Eo. Ia, e li eni whanua. A te lea whanua, inga te kota e te tai eka, ia, pe ina ia ti nae. A ole mea e tupu yo. Ole. O whanua ia na tue whafoi ne le sala si, wa whai mai le malo, ia, avela whanua ia I inga. E lisi ai.
A fai o le ainga na le tupe na le se lauta la, se lauta la e mau e le vai aso po le masi. I tau te loa le vai vai. A e sau le rent o le kuata eka fai mai e 5 se laupe, e 1 se laupe, e afe fo i le tausa. Okay. Ele ma fai ona aforinga. O laua taritonua. O fanua la o fanua o fale ula. Na whaatau e papalangi aso ia. Mani. A leo tu lai mele malo sam. Na ni me ole ave e fanua lai le o mana o mia mai ele o whaonga ina le malo. Ave sa o i a inga manu o mai tu malo. Ia na vai lea. O te le mana o whaatau. Le anga a whaatau. Ia alo na winga e o la isia so la tu le sitanga ta whale tu mo le ainga. E o tu le ainga pe o mai le ainga mai fa. Ia tatu whanua le lua e ka pe tuakai. Ia le o whaatau. Po mo mai le tu pe alo si fire whaonga. Alo winga lau tala. Ave lunga le anga kulanga fa Samoa. Ia eka tuaka kwata eka lua eka. Toi wha afoi a ingo whale ula. Ola umena le tu mena e whai. Langa le whai te mine le salasi. A le whaatau tu pe le mwhain tongi tangata. Lona lua. O le tela o le tu malo i tonu whale ula. Mali. Le ia a ele, o nuu fou, o Solomona fou, o tā whaingata. Ele o ni nuu maa vai. Mali. Ele o nuu maa vai. O le mea nane o tupune. Pau wale right le awe tangata ne. Na le voting right. Ia. A o whea le ai a tau, e a vea ai masui tau ba. Ia. O le mea nane o te whaanoa noa ai ma ua lofa i lo unu ma lo tu malo. A o tu lai mai, e lua a wala e whai ai. E ma whai ntoi wha open seat, pe o le mele sai ai. Ia. O na whai lea, o na e rani lalo lo swafa ma tai sesi, e sau ma sesi no. Mali. A o lau ai tia, o le ai tia tau na whai ai. Whai le nuu a ele, nuu wha Samoa, whai le nuu o nuu fou, whai le nuu o tapa ingata, whai o la tau matai, papele whaina le whai o la tau matai. Io, mo. O mea mua matai. O le tele mua matai, e se tango wha manatu, kure ini mena tupu lo wai. O na le sitala le leilea. Whai le pule nuu. Ave e hei male ai a tau. O lesi 5 tausanga lo lumana. Sa uni ala auto o pala. Au mai o no na matou tau vavatas. A upa uai. O te whaafetai le tua o mawhaina wha o ngale ai atau. O la mele ini. Ia na le palota. Ele o mawhaina. Se o tātou tangata soifua. O tātou ia tātou ai atau. O lona winga. Oka le nei wha le ton. Tasina na. Ma le mea muli le nei la ufa i atu. O le mātou manifesto. A tu lai mai le fast. E miliona e allocate le malo. Mo ati nae a le tu malo. Le tu malo la vaia. O i tu malo i se tonu o le tunu. E 5 sultas. 5 tausanga lea pe a whape manui e fast. E tofu ale le tausanga ma le miliona. E le whape la matua tufa i ainga. Le ai. O le me fai. O ke nice le lei le council i tonu le tu malo. Iai ma le fai pule, iai ma matula toa o tangata o le tu malo. O la tau te lufi ina ma la tau fai atonu. O le ala tatou ati na e le la fai tau sanga. Io na o mai lo le whape mai. La uli ma fia me ma le fast. O le mātou te mana e whai se mātou pataitainga. Mātou whai ase mātou pale mai. Mali. Ia. Po le harawani ati nae. E pule la tau le ati nae whai. E le to e tango i ele malo e whao ngal tupe le te me. Ai le tu whafua voi. Ai e whai ai lava le ati nae. A le tu malo. O le mafu anga o le mele nei le poma foi. A whai o nuu fo leisa vai o le mele wei nei.
o le tatou agriculture. O te tau na si le level tau no ai. O tatou whai ane agriculture laso. It's about time. O tau na whaonga le technology. Mani. O le teimi ni, whai mai ele mwhaina whaonga ni machine. Ao mai le nu e whaatau se lato excavator, ma se lato wono tane e whaasolo ai e ave ese ai maama na le vele ai o le bao ma le mea to tō maumanga whaasolo ri tumalo. O te whai atu tu le pa. E umale tau sanga le o matua me tau tia le atina e o whaatoa. Ia ma whaonga, ia me to tia fau ia wai nei. O leo i ai me tau o wala au hoi te tō wha hydroponics. Ia ma me tau o dripping system. A inga ia na tuakta eta lua eka la tu. O tu ingati na e nai whai so sanere malu. A whai e New Zealand ma Australia na whaatau maile o tamato la poa whapina. A isi le sila ia i mea na leo whai e isi company le ia i nei. O le mea na e tau na promote a inga i whanua laiti. E te tau na wa aile malo. O le ale tu ingati ngai. E tala whea ngai ma le te leo le whanua le a ile a inga lea. Ia, o le mea lana e whao ngai, e le tai miliona le la matutufa. O lono inga, a uma le te mua le fast. 5 miliona tu atu i 5 o le tu malo. O la tau e au maia o le ale mea whai. Ia ona whai lea. Ia, o le mea na, wala mana mea tonu. Awa, o ke lope o mali 5 tau sanga pe au sau. O tau ma whai e whaanga i oi, ma whai. O le voting right as a candidate, o whanua se tau ana whaapoi, ia, male, o ke mga au e whaise me kau se trust fund, atonu mua i ele whai pule pe a matai le trust fund. Ona tilo lea, o ai ngali mawai vai, wa yeni whanau o le mawhaina o lea onga i le universite po pera wa. O le mawhaina tongi piki. Whao ngā i ele trust fund lea alau tu malo. Si wala mana mea tu le para, wala umatu mea le matou tu malo, no tau atu e whaalongo waisi o waenga ia noko leo makopi. Ia, e sawa. Hello. Malo. Whaftai. Ia, o maua mai. Io e. Ia. Ia o le nā o whanga nā o malama nā. O kilo. Ia. Talo whai. Wale lei. Ia sano mai. Ia. O le a whapenana whai pari. Ia o wafetau i tōnu alo whina ngalo na i te ua umamai. Ia wa avele isi kamala a foi e la lafi me whaalongolongo mai. Ia o na le taule i se tūlanga le leil tatu whailoinga. Ai i nai toi minute e tutoi. E tasil tatu minute manai se kone. Ia la whatuia. Leanga na amata mea lau a whionga e whawhailo ilu tatu atunu. Ia, ia i fole manatu. Ia la atuia lea wanoa lea. Ia whaisau nuanga muli e tāo whai ei mea umana tatu tala noa ina. Ia ma mai i sau nuanga tau ma vai ilu tatu atunu. Ia na whai atu whailos tatu o samatau upu. Ia o na tatu wha ma vai ai lele nei a fiafi. Ma lea nganga whaaloalo lava pari. Whafteiswa foina, whafteitu lepa. Ia. Tau ilu. Te ua ngalo mai a te au mena utala noa tuai. Ia, la whaina. Ai ale nā sa moai. Ua tau tino ale solo le tamaloa e pe o le upu e. Mani. E tasi ale au wala e. O a whawhita auli ma mea umane tatou tala noa e. E le ai ma se mea ma whai o ne tatou whaia. E a le sau whanga le fast. Moi. Yo, au ale o lauta. Au a pia no whaia. O mea no whaia tua. A le sau le fast e te ia whainga malo le tau sanko. E au tilo e le ma whai ma se mea leo tala noa. E o tu la fono e o mea nei mātou te. E toi whoi a le tatou. Tala le no whaia tu ma tatou tala noa. Tā moa. Olo iai ale hope. There is still green light at the end of the tunnel. Mani. E mawhai o ne tātou o.
e fausia ai se malo fia, manuia, ia malo lofa, i ona tangata. Mali. Pau ale o le mātou whamatala. O le winga o lau tala. Ale tulai mai fast. Ia le se pe o te malo fo i le palo tani. Ia le se longa o te alu te toi whai atu le. Pale lau toi lua tui le. E tau toi la tu le cha pipi. Pea whai malo le cha pipi ai le mawhai. Le ai o lau tala ula. E le mawhai o no toi whai ale mena. E le mawhai o fo i ai o loa. A o le mea lea Samoae. O ai fo i o whaafafonga mai o lo tu malo i sa ngana numele tasi. E whale ula. O a ele, o nuu, ta whaingata, Solomona Fou. E pau ala o te talo. Na o loutou sau no mai o tu a inga i Samoa. Ma ai le faste o e lang. Po fea o ele sui o le faste. O le winga o tala tu le poma. O le pa lota le ni o le la matou i loa. O Samoa ele vote se party, pe vote se fast. Ia pe vote issues. E tele ai na voti mo mo ainga. E tu sape e alu altanga te paluta ia male tupe. E al male matou fautuanga. Si Italia le tupe. O lo tu metangi olo ia le itapipi. Si avatu talia e fasal me tu ia le tisi. Le kisi. Mo ia ai matou tele fatonuina. Le fatonuina le matapia le manaya. E le fatonuina foi lau puata mo fai ngā, na ole mātou whaatala ula atu ma mātou ai o iatu, tātou ngā lulu e whaatasi. O le sini leo le whaamoemoe. Ai au whaafafonga mai o uainga, e iai o uainga, e iai o teina, ia spau te fua, o li liu, ma taume ina i whefo i uta. Ia foi yo o kaseni e uso matutina ia milo ia ma hotele ia mai la to malana yo ia tato ngalu fatasi ole afo se me o te o mai pe pau ale me yo to te talo ai yo to te talo yo tato te talo fatasi ia manuia le fa mo o to tuangale ia e maise le tau tainga le whamanuia tēne ale tua ia te utou, ia Samoae o lo utou alala mpapa au i Amerika, po whea lava le tafo le lalo. Whamanuia tēne le tua ia te utou. Ia e, tu i mai le muli papanga, o le a mātou wō, e a vea mātou, e tau le taua, o le taua o mawhauwhau, mo le la vea ina o le tu. Ia o la tala le manuia, tu le apa ma, e voina, after tele mo lo no malo tanoa e lau sunga pali o le ua whaafonga le atunu manino foi le whaafonga atu tu le epa ma sa o foi whaalongolongo atu tu sai o le nei whilo inga mātongo fie o le me moni o le umare fie tala noa pali ia ai ono o temi whaatapula aina ia o porkalame whapenei ia ai tainane foi o le awa atu i au temi nei aini au whanotanga manisi vaenga e nono tia i la wao lua manuta vae e tusai o le pisi ai o la fionga ia ona iai leo le manatu ia a tonu o le ua whaafonga le atunu ua e tu le sa unua foi ma e tanoa e tusai o le tatu whailo inga i le nei aso o whaamari e ina foi le to te le lava o le atunu o lo mafuta mai o lo moli te le atu o latu o lo whaanga ma whaamanuianga i lau sunga pali ia e tusai o le alo atu a wā le whaamoe moe wā e le tofa i lau fionga lau sunga pali ia mo le tauvanga e ala i le palota al tatu atunu le tausanga fau o lo moli atu ai o latu o lo whaanga ma whaamanuia atu i le tau mwhainga i le ngata o lau fionga a o la tātou vaenga whaupwhai e pe o na iai ia le tau mwhainga i le nei vaenga o le tausanga ma le whaasolosolo atu i le pālota. Ai, ua whaamalia ina fwoi whesilia le nei au nanga, si u whongo le taia whau. Ia,
Pea ona whai atu pali, o le Ai, uma pea fia mai tala noa, A maria o lo finangalo. mātango fie, lau whaasoa mai, ia, tonu i eise taimi o mua, ia toi maua se tātou whelo inga mātango fie, ia le lofa o le atua, ai o le nei aso, ia o Kaptai. le leo so e foina e whai mawhonga tau mole le whionga ia e le whaatonu le sunga atu le epa e tēnā ne whao le sau whainga le siu whonga le tai a whau ia e momole atu ia mātou wha manu ianga e tu sai o le alo whaiva o lau sunga pali ia a wā le wha moe moe i le fia e o foina atu peo o lau soifua e te ngalue tautua ai a wā sa moa e ala i upu whai o lona malo tuto tasi ia i le pale mene malona maota i Molinou ia iai le manuia ma le alofa o le atua i fuafuanga uma o le awhianga iai ma lau sunga pali o le manuia ia mailangi o le mātou te talo ina ia lilingi whaaua e le atua na manuia e le ngata o la Latino ia sili la le nganga ia tusai o le alo whaiva o lau sunga pali i le wha moe moe pe o na iai maua le tofa maua so finangalo ia ua le langolong sua ia i tai o le vaenga wha upwhai ia e tainane whai o le whenga iai ma le tūmalo a wai le whaingofie o le mātou tala whaiu ia nga le le tua i lau sunga ma le whaletua e tainane o le nofa alo ia i le whai unga o le neiva i aso e tainane le alo atu le asa pati i lo toi tūlangi le aso a tai au ia o le mātou tala le nganga wha alo ia ai ia soifuoia ma i manuia ia paptai fa soifuina ia soifua mai manuia ia paptai lava soifuina ma ia manuia lava o lo sunga paptai soifua soifua ia soifua naua whaafonga na tunu e tu sai foi o le fatal noanga ma le tatu malo sa fatal noina i le nei a fiafi ma le tutua lo fa le walesi o si fonga le tai fo le fionga le sunga ya pali ia e tu sai o mata upu sa fisingiai a walo na lo faiva e le manatu ia ua fa mariina lau to fa fonga anga e tu sai foi o le finangalo o le sunga i le ia pari po le fionga fo il fai pule fa orioli ia mole tu malo sanganga numela tasi ia e wila fo ina matawina nisi fo o finangalo e fa sala ese ia a le memonia langa e lua i tu le tupe ia e pena te talo atu le teimi o mawai ia fa tamali o na fai sa unwanga le alava pe te pe te lango ia ai fa tamali awane ngalu le tu na maleanga tatu te sapi ai e le ngata o tatu tunu i Samoa ia a le lalolangi ma le vasuloloa ia le pe mai tau atu ia e fa le longo sa ia sa matu tu o lalo atu ina ia fa tamali i ma fa kerisiano le faingo finangalo ia ai le faina o ia tatu te iloa ai ia le tangata malona tupuanga tangata ma le whenga iai ma o onga o na matua ia ai o fo ila mana ia tele tatu te talo mo ila tu o lo fa tu e mai ia ina ia toi manatu lava i tu manga e sapi ai lo tatu tu no pete le fia i mata u fa lia o lo le fua fa tamali on fa le faiva ma ia malu le faiva ia e mau ai le to mali e ma le file mo lo tatu tua e fa foi ai ia ni fa finaunga te nane foi oni mata upu e tal noina ia ai ole alea faina lea ia ole mesili o fa mriina o finangalo le tunu o fa fanga mai i tauru manga uma ma sau ma vaenga uma e pe ona tali sau noa mai ai lo tatu malo i le ne fiafi ia ole nganga fa ftaile lo tu tapo inga Samoa ai ole atatu se pesela ia se i vai foi ia ma se sau noa te mai tai o le malai ia te nane foi o teine la le lei o le mota ia o si mari fa fonga alo mai fa tumul tato flo o han
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502-252 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito te tonu Vai ima sae pape o se pomo Le la mai loa o le tama Se whaala i titi Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo ka kui nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwona tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi te lotu o manasan le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o Valu o Lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pea e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ona lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. ina sikaili Luau mamo e file muko posel Ole au unanga le nā le Rupios tuna Kanseri Market, ia o le sunga ia Rupio, ma le wharetua ia fau, ia o te mawai o lo wha Polensia, ai te nane whai o vaenga umai mo o mie o tātou tangata Samoa, tā o mawha, ia o le aso, na amataina la son nafi, la la tautua le wha vela ia tau mawha wha Samoa, a so tofi se ia pā ia le son fua, o le vai aso a toa, ia te maua ia i tau mawha wha Mexico, ia vai ngā ia pe o na tuli loaina pe le tele o tātou tangata i le talawhātai o Long Beach, ia ma nai ai tua o iai, ia ona o le lei o le tautua te maita ia fau, ia masi o nā lii le sunga ia Rupio. Company le nā ia le mau e se atu ma le nei no fuanga o lo mātou ngā lulu e ai. Ai o se company lama le nā ia o lo o whamaoni mai la mātou whea ngainga, ia e pe o na lango mai e pea, ia e tautua a le siu whanga o le tai fau. E toi whawhiloa i atu, i le to tele o le pa i o le atunu ua mafuta mai, le nei taimi whaatasi mai, whaamarulua atu o le mwhai ona o tā ua o tau suafa, ia ona ua tele ina lilo atu i le whaasolonga fo el tātou computer, ia ai o lo o silafia le lei, e le whaani nefu mai e le silafanga le tātou tua, ia i lo tū lango mai, ma le mafuta mai tu sai o le unanga whai pea, a le siu whawhanga o le tai fau, e whaawhiloa ia tua i lo tō pa ia ma lo tō malu, e whaatalofa atuai le porkalame le saafia le whai oa i le neia fiafi mo o tō umalava. Ia, e pe e māua atu le teimi o mawai. Na ie le whaafsili mai te mai tai a Helen, alo ulu ngā ono.
ia o se tua fine o loo mafuta mai Tacoma, Washington. I le upu lea lo tātou atunu. O se upu ai masani o na ave ai ia se winga whaamāua lalo ane. I se tangata o le asa unoa, pe feta lai, ia isono finangalo i te tono o se whanutanga, o le alawa se whaalaputonga o lo iai. Ia, ai manatu ane le tangata o le a tautalangia se mata upo e whaailoa ailo na finangalo i le whono. Ai iai le manatu o le tangata o se mata upo e ono a fia ai ni finangalo nisi i se tūlanga pe le fia iai. O le a whaongaina ia upo whaingofie. E tau wha manino ma wha pupula ia le wha afsili mai le tamaitai. Ona wha ngalo lea e pia a mata ia le tautalanga seisi ia wha malulu atu le tātou whono pe a whaifo i pa o papa se tala o le a tau ma whai atu ai le nito e ina. Wha malulu atu ai o lo ngutu se tulou ma le tulou lava o lo ngutu ma le afi. O lea lae pi e whesilingia e Helen. Ia po lea tonu ale winga o lea upu. O lo ngutu ma le afi. O te wala wina fo i la nganga whaaloalo nisi fo i o tamali i ma whailaunga. E tenene fo o nisi o le pai o lea tonu e sila fia. Tātou ngā rurua whaatasi e. A vese so soani. Ia ele ngata fo i mo Helen. Ia e mo nisi fo i o le a whaafafonga fo i sa tātou whelaflo fo i ngai lea upu. Ia pe o le nau mai tātou aiti na ia whaitawina. Le tātou o mafuta. Ma paanga masani o le soft radio. Ia tātou ifo, ia matatalo. Moe o whaaleanga mai i le sa afi o le whai oa. Talo whai. Ia, malo. Whaaftai. Whaaftai te lea niko. Ia tu sai fo i o le vaenga e tātou te langona ia tūlanga e tātou te alolofa i fo i nganga o lo o whaapea. Ana se sili tāno whalama, e sili li tō sao lea tua le tangata na te whaia le lana ngasala ma le iloa. Na i loo le tangata na te whaia malona le iloa, need to open our spiritual eyes. Ia, o le whaila ua mafuta mai, te mai ta ia rosa, wha mole le pese le au lakapi, ale i a vai mai tanu ngā manono. Se i sau noa mai ele tina o Helen ulu ngā ono. Whaaftai mua lo whaanga. O le ātau mawhai e so e atu le pese losa. E pia ona whaamatala so o atu ia. E le o mawhai aona o pese umana o lo stoa i le isia mātou computer e le toi whaonga ina. E lo o tau mawhai e sa ili se awala ina ia mawhai e ona. A le ātau mawhai pe sa ili atu le pese po le alama se pese si o mātou nu utanga manono e whaamari e nai le tālu sanga mai e si toi whaawau la ia le tūlanga e soswani ai i le whaafisili mai o upu ia peini upu whaamuanga ngana e leo ni ala ngā upu e pei o le ese senga le nā wara ngā upu ma muanga ngana. Le anga e piwu to te le atanga te whaapea mai wa mai ia ni ala ngā upu. Ia na whaapea mai ia e pe o le muanga ngana le atunu. Ia e te whaalongo atu. I le upu lo o tau mai. O se ala ngā upu. Ia ai o le upu la le pe o na fisilingia Helen. E pei la o na tau a mata atu ai se so soani. Oni upu tu alalo ina ai le tangata lona manatu o le awhai. Ina ne i whaoa i le tā, pe a whaina ai ni whina ngalo nisi o le au whono, ia maa vea maala e le fia ai.
mai una te ua vevesi ai le fono. Ona teu mai leo o lona manatu i upu ia. Tu lau o lo ngutu malafi. Ia e whaale i lo loto tele se i loa i le upu. Ai o sa utau mawhai whaale a toa Helen. Po o se mea ia o le le tali o le atu atu ia pau a o le musumusunga le anganga o le ali iwa a mai e te pena i sa swani. Ai pe on fai atu ia e whaale i lo loto tele sa uso e le upu ia. Ai masalo lava foi ona pe o upu e masani ai ona tau te tala pe o le mafo angale na o le sa ili o me whainga tātu. Ia nei lo ia ai tāua fo ila lea wa a mai e Helen. Ia o ina ai fo ina ia awane i misile me pito moan ma whaingo fie. Nei lo me o le a o ielva ai o me whainga tātu. Mana tua fo. E masani au na o tātu whaalongo whaapea. O le laulau whaiva o le afi maai. E le ngata o le afi musa e sae a le pelu. Pelu e whaatau maai o noi tū. O lona winga la i se tau mawhai atu. Se eva tu mo moana le soani mai le fionga ia maia, se uso ia wili. O lo ngutu o se upu e te whaangaina, ai awane ia whaina ai se whina ngalo o se isi. Ia malo whaaftai soani mai lo fionga maia, e tu sai fo i o le tapa mai fo i o nisi o le tato o mafuta. Ia mo le whaamara malamaina. Ai o le atonu ala e pipi i mai le whina ngalo le fionga ia maia i se manatu o lo tau whaamara malamatu. O tātou laulau whaiva. I to tonu o tātou ngutu. E peo i nā tātou te maua mai ai. Ni wha upunga mā ale. E wha te tau istangata e le tāo fiofi o na langona. E manatu ane loa ma i se mea o le a tautala ai o na tautala mai lava lea e le au noa ma se mā fau to toa ma ilo lo loto lona manatu. Po se mea lea o le a te tau o na tautala ai. Ia o na tautala mai lo lea. Ai avea ma mea e manunu ai le to au. Ma awha ina ai fina ngalo o nisi o le totele. O le tūlanga lana e pei e fōringa mai ai. O le ngutu o le tangata. E whai ngā luenga ina ai ia le tu whaatasinga o ngā luenga le laulo whaiva ma tu tonu e wha leo mai ai upu. O le ea, o le ngutu, o lo i sau le ngutu, whaatasi e mana ngā luenga le laulo whaiva, ia e manino ai le upu o le atau. Ia e sau lai o tātou ngutu po o whonga o tangata. Ai peia ona o tā ua, ia upu e whaatusa i se tangata e le mana tunatu lo loto i le whaonga ina o lonang laulo whaiva ma lonang ngutu. E whaalia mai aini upu o loo manatu e a mai eiso na langona. E peo i nae mauai upu na o le laulo whaiva, o le afi, ai. E whaatusaina fo i le pelu, e whaatau ai o nei tū e lua. O lona wingala, e peila e tā ua whapea. I upu o le o ngā ngana whaaloalo i tutonu o le wāo ni tangata ua whesanga i e tala noa i se matau. E pei e whaingofia e ona tau mai o le ngutu. Excuse me. A wā o le laulau whaiva o lo i tutonu o le ngutu.
Le nā lai pi e maua mai ai le upu le nā Helen. Tu lou o lo ngutu ma le afi. A le leo no tātou whātoa mali e ina o tātou loto. Po le alawa le maa ale o se mtaupu. E mo moli lava i se ala file mu ia upu tātou te whaalia e o tātou langona. A wā ale eila le nāma o tātou manatu maloto. Ai o tātou le whaautauta i le whaonga ina o le loto e a mai e le ngutu mea lilo o lo iai tono le loto. Ia na o taua ma se inga me. Ai a whaila e o i se tūlanga whainga tā ma tū ngā se whaalawe lawe e ono tupu mai i le whaonga ina te tau o le loto ma mai e le ngutu ni upu e whaamanu o lia i whenangalo ma te tupu mai ini vesinga. E aua ina mu o se afi. Ua tele ani whaalawe lawe e sunui e ini whale. A o tātou manatu fo i whaalawe lawe i le neia tunu una te tupu mai. Ia. O le oti o le tangata e tōtasi. Na whela a sa iai upu. Ia, wale ai la se i whaatu lou i le ngutu ma le afi le na mafu ai ona whe o mai to tonu upu ma whe te e na i ai. Ia, na tele ai le whale mu a ai ese o le nia tunu. Pela e tau a mai wha pēnā ia tuli manu umai whā o le upu. E tau wha so tai mai i le mea o le atupu pe a o tātou le wha au tauta i le wha o ngā ina o tātou lava langona ma manatu ia e o mai i whafo ia o tātou mea o tātou manatu iai. E awala mai la i le ngutu. A le wha au tauta la le tangata i upo le a tautala mai ilo na ngutu. E aua ina mua se afi. E mawhai whai ono o tātou, ono o le tātou wā atu nuu ma le wha oloa ina e le atua o lananga ngana. E tasi se pongai o se mata upu. Ai telea ma anoa ini vaenga e ono wha matala ina ai le pongai lea. O le fatu lea. A o le aso solo ini a se tele lava. Pe a o tātou fuli sa ia whaala au mamafa se mata upu tala noa ina. A le whinangalo tinifu. Up a little bit, please. Up a little bit. All right. A le whinangalo tinifu ono sembo. Whaatulo wai lo fafonga i se ngangana o le ae whaongaina. Ua e manatu e vevela asa pe o le afi. Manisi mea uma silofia i le afi na te whaalangaina. Whapenale upu po se manatu o ngaonga ia malo whaaftai tinifu e tusai fo o le fisoasoani mai. O le nā tonua o whiangai le leia lo whinangalo ia ma le taumawhai atu fo i le au na vai. Ia wā le whaamuriina fo o le fisili mai o le tamaita ia Helen. O le whinangalo fia whiangai whiangiai a mangua lo mawhauwhau. Masalo o le lou a fia. A manua lo mawhauwhau o le to'o tele, o le to'o tele. Masalo o le to'a tele. O le to'a tele o le avanoa le lei lava lea. La ea. E tautala ma whaasoa o na manatu. A whaalongo atu e le malia i se whaalongo. Tautala ma tuua lalo, ma toe fesile whaamara malama mai i se ngangana i manino uma i tu e lua. Malo, whaaftai tāua le whinangalo. Ina ia o le fesile leo se meleanga. Pe o le e tau a mai si ui o le whinangalo fia. E le se meleanga le fesili. O le iloilonga fo e le awata mai. A e le fesili. O oi o le tangata wha maurunga. E alauna e le fesili. O na o laite manatu.
ua matua i a toa ia te o ese mata upolo fai. Ai a e fesili, o inae e whaali atuai. E lea i e olo e maua le loloto maua lalo e te fia maua ai nisi sulu i malama le iailu loto malo mafafau e te malama ato toa ai le mata upolo talanoina. Peila o lea, na whaamanatu mai fia. O le fesilia e manino ai se mea. Ia, a le malama fo i le whaasa le fesili. Ia ai tāua le whinangalo e peo na mai. Mai lenga tu yono e maua mai le tafuafi ma le ala. E iai le tausia, e iai le tausia le mga alafu. E iai fo i e ala. A se pe so polangi se tala, o na lafo leo le upu tulou o lo ngutu ma le afi. O se faa alo i se mea o se, malo, whaafitai tele a mai lenga. E pe e iai fo i lisi upu le maua mai a wā o na pō. Ia, aso ana mua ai li taunu atu ia ni mōli a wā pe a mōli sa a matai tātou, ia, a matai se mōli matangi, mōli tū, so aku mōli pengsingi, ia na alu lava, ia, whao ngālo mōli e pe ona a watu e pālalangi, e le alu aise karasini po se pili, ia a wana o le ki lava o le ki, ia ola mai le mōli i lunga. A mōli ai o tātou, o le tafu o le afi. E a la ila to ina. Ia a o le au manga ni tama malo losi. Ia e tafu o le afi. Le nā fo ila i le upu le nā e pe e whapea to ina. Ia tātou te tala ia. E mālua le alala. Ia e whaingatā le ta iafi. O le ta iafi. O le tangata o le tafu o le afi. Ia le fo ila ua fisosoani mai a mai lenga. Ia i le fo i vaenga. Ia e whaatulou whapena ia le talanga ma lala whanga to ina. Ia pe a whai o le a fia sau noa mwhitalai. Ma lo whaaftai. Whaaftai tinifu. E le whaina o le tatou ngā luenga tā ua le lo tapa tu ia te utou. Ia e tā ua fo ia tau lau tau whaasoa mai. Le anga o isi mea tau te mai, ia, e te le mawaina, o te aoa o ina, i fo ia uia. Ai whaaftai mo le tātou ngā luenga, whai whaatasi. Ia, e matango fia le whesilia le tamaita i a Helen. Whaatupu manatu ai. Ia, le fo ila o tātou aoa o ina ia vaenga. Ia, ina ia o tātou whae te i langona tātou te tau te talai. Ina ia mawhai o na awani a veo tātou ngutu o se afi. E ono manunu ai le to au ofi, ma vai le fonga waa, ia i se fina ngalo le a mawhatia i upo le a tau talai o tātou ngutu. Fia whiangia i, o le isi tangata e le fesili ai ua whai lavalanga whaai unga, o le tangata lea e tau tala e le se mi ngau, ia, malo, whaaftai. I oe, ai le leia tau, a whai e te le fesili. Ai ona ia manatu o istangat Samoa e a fo e ne e whaailoa sona langona e matamuli e fefe ina i avatu se tala ona se lea lea lai whaapea tātou e alana le fesili lea tangata ona e whaapea aia o mate te ane lona iloa na ilo le iloa o tangata i e whela fua i tono se mta upolo whai. Ia o le tele na o istangata atu motu e le na Samoa fo e mawai. O e pei o le manatu le na i o tangata o nei atunu. Tangata tātou i tangata atu motu pei o lo tau mia i ni a venga mamafa. A venga lana, ia o le mai te ua sese, ia le manatu i le whetau i male mata upo lo tala noaina, ia po nisi fo i tūlanga. Saina malai ulu, o lau whaasoa i le upu lea so i fo ina, i lo ulava ia
o le laulau whaiva o le pelu mai, e whaatau mai o na pito, o lona winga e whaatau le tangata e whai te tala. E alu tuu le mea sao, ngā tala noina, ai alu whaatele ma tupu ai maa seinga ma pisanga, i le vā o ni tangata, whai te tala pe pelu. Ia o le winga le nā, i lou i loa i le upu le nā, ua tupu tele le nā mea i teimi, ua tuu le sao o le tala na ave atu. Ai alu whai le tala se ita loa le istangata, sau loa whasioti, au ai le ai masau i loa ina. Ia, malo le whasoa, i oe, e peio ina o tātou laulau whaiva. Aua, e tofu avaenga o lo tātou o tau whafonga, po o tātou ngutu, ma lana mata whaioi, e peio o le ngutua ia, o lo iai o tātou nifo, o le au ngā, e whaamaluina tātou tau mafa, ma tau sami. O le au ngā fwoi o tātou nifo, wa fua le leia le mātai sau silisili ese o le atua. E whetau i le leima le laulau whaiva, e manino i le tau tala. O le whaamau ninga o lau tala lea. E whai tangata whai o le au mātutua ua whaonga ina nifo whaapipi. Ma taulia la, o istangata ua lewa na pā u nifo. Na watu le o i whane mai e whaini nifo whaapipi. E a mai, o le mea sa tuele nifo ua pupu. Ai mai le tae nifo whau mai le whai nifo. Ua umi, ngā kaukala mai leo le tangata leo ua whaonga nifo whaapipi. E mo ia ua iei nifo. A ua tātou whaalongo atu. Ua le manino ia le tautala mai le tātou whaalongo. Ona e whenga i o iai ma whea i a ai, ma whea o ngā ai. Mea o le mātai sau sili ese ma le poto o le tātou tua. Na whausia i tātou tangata. E iei fwoi le au ngā o to tonu o tātou ngutu e whetai i le lei ma le ngā luenga le laulau whaiva. Ma le sau o le ea i whafo. E whaaleo ina mai ai. Ma ati mai ai le whaaleonga ma te tusi ma atoa ai le mātango fio le upu o le a. Ia, ai peila o na mai mai lenga le laulau whaiva. O le nā tonua. O le au ngā le nā o le. Ia al se la na mai fa fo le ngutu upu matala. E le aia se tua ia. E tua ia si kama o laulau whaiva. E telelani me le whetaui e whaatusa e le laulau whaiva pe a le whaonga saoa. Ia, o le pelu e whaatau ma ai o nei tu. O le afi e mūsa e sai. Ia a maila i tu wha la whanga toi ina. Ia o nei vaenga na, e pe o na wha manatu mai se isi fo i o le tātou au mafuta. A fia o le kongu saoa, o le kasei mai lo i whafo o kangifo pe a whai o le laulau whaiva o le pelu mai. Whai ako ai fo. Ia, e le tau whaia se tonu o le natu langa fia. A wai manatu lo o le a whai. Susu lau sunga tai hau le whai nifo. E a veo mai whafo. Ai whaftai, a wale ta se iena i o loa. O le nai JR ia i ta ua fia. Whaftai. Helen alo urunga ono whaftai lau sunga la wa. Se fwina whaftai tele la wale tato o mafuta mo le whasoa. O se mea mana i o le whesili ma le whasoa o ulo ai. O lo o i lo ule tau mate ea wale lei whaftai. O le angana o tato porkalame. Whaftai e tu foi. Ia ona e le o tau fio fia ni vaenga o fia mana mai. E tā ua le whaafsili. E lena le ala manua o laulau whaiva e lua mea tā ua e iai ira e tutupu ai le bispo o le wars file mu po le taua. It's how you use it. Ia, i oe. Ai, e mafua foi ona se sele me le tūlanga o le ao o ieina i o tātou laulau whaiva a elena. Pe a whai e le whaonga aina te tau o tātou loto. Ma o tātou mafofau.
a se lo na fa foi mai na ia o se foi una le ngā luenga lau fai wao le fai ia tātou le sia tātou pese lea po ua maua se pese alei awai ia e tali ai le tālo sanga mai alosa se mai whafo Nikola ulu atonu o le nau whaamri foi lo finangalo tusai o le pese na e talo sanga ina. O leu tūlai malita tu teimi valu minute te ai nei le tūlai fitu. Pea ona whaasilsila atu ma matu foi se whaamatalanga ia ona o pese o lo mana o mia e la tātu o mafuta. Ia o le atau sa ili atu pese ale i a mai i rosa. Ia ona o tūlanga whai ai pe on whaonga ina i mea whainga luenga le ni o unanga ia ua lewa mātou te leo toi o i tūlanga ia ai whaftai fo le whaamanatu mai o manatu ai ia ai o le a tau sa ili atu le tāni ia pese ia ai whawau pēr le tātou tana noanga i mata upu ia tā ua nei vaenga i pe on fisilingi ia ai ele i titi fo i le anganga whaaftai, ele tu ua lalo ina fo i le nei au unanga le whaasoa mai o fina ngalo o le atunu. E mai se o tamali o whalitua matau se pe o na mafuta mai o pa anga le nei au unanga.
le anga pe ona e tā ua lo tātou whi whaasoa ai. A wā o le manatu mā walunga, ma o le mea moni fo i lea. E le aise atoa i le nei au nanga. Mātou te le, mātou te alo o sā fo i se langona whapea. E tā ina mai ma i au tau whinangalo i se manatu i nei. Ona e vai whai wa i fo i la mātou sue. E le ngata i lea. Ia e moni a sa fai fo i le fai wau tau tua i le atunu. Ia e leo mea uma fo i nāu i le tau tua. Ai o le tau i te umau i nā e te tala mai. Fatasi e ma sa mātou fo i mai wainga. O le atoanga leo o se tātou fi whaaswa ingai. Nisi fo i o whinangalo e pe o nā whaafsiringia. Ai o isi e vaenga e tā ua ma o te whaftai e au e aua fo i le noa tia le pe o le uwha manatu mai e Helen i a le vaenga o ala vini vaenga o e le o mala malama ato to i e tātou e pe o tūlanga na e ai fo i nisi taimi o te whesilia tua i na ia ona tātou ngā rulu e whatasilia e tātou te la fo aso uma iai. Ia male manatu mawalunga. Awane ingata i il tātou taltala noa ia tūlanga ia. Leanga e a ngata i ia ona uma fo ia lea. Ai e mana ia le tātou taltala noa. Ia ma tātou whasoa. E whape ia ona o tātou whasoa. Ia o whainga nua i whafo mai o le tātou tunu. O ekalesia. Ia. Ai e ele manatu e tofu sao umata tau lea o ino tupulanga whaia e o lea tunu o lo tātou ngā lulu e whantasi e kalesia i le nei e tunu. Pena fu New Zealand ma. Tātou whaasoa i ai mea na tātou talatala noa i ai. Ina ia umatu tātou waso na tupo ina mai lea tua tātou te ngā lulu e i le lalulangi nei. Ai soifua mai, maola mai e tātou tupulanga fau. A ua o lātou tāo whina, le maia lea, sa tātou tau mawhai, e noa mawai a tātou anganu. Ina i awane mamulum pe tawhea. Ia. O le anganga mawalunga le nā e tā uai fo le whaafsili mai al tamai ta ia Helen. Ia, ma mo'o ai ina ia tele nisi fesili la langa mai. Le anga ele mai loa ele isi le mea o lo pongi sa ai le manatu o leisi. Ele loa tu fo i au le mea o le mala mai leisi. Ia ai e pe au o fai atu e fo nisi taimi o te fesili atu ai. Awa o la fesili atu atonu e eise o le tatu au mafuta fe so ani mai. Ia na mai foi leo na le sona ina ia mawai se mala mai nei o tūlanga ala fa pena e momo i le nganga ai fa aftai tele lava mo toi fa aftai atu ai tūlanga ia pe ona mai foi le lango nisi foi o te mali o le tunu e tena ne foi o te maitai fa le tua matausi ia fa malulua tu foi a wa o tele ilo po ai fa le tua a ai tausi a ai te maitai e pa wa o le lua tua le ngana lau tele ia o le na e sila fi ai loa ne el tamaitai ia oi o le fa le kua ia le fa pe mai so foi nga ia ki o ku fa a le mela fa no ai so foi na ia pe a fa lua tua fa le tua matausi fa ai le ai mani fa le tua mani tausi io nga fa nge e ale o kanga e le se fa le ku a me to te ola le anga i fa pin o le mese o le ai ia te awai ta wana o avatu il tulanga ma walunga le na ai fa afte tele la vai ile fa tsimai fa talo fa tu ia tali lua tua fa no lo pitch o mafta mai
na le soi au fia o I ka fiolai manuia le weekend fia whaftai tele wa ese la wa ai atu fia I tanga o hana ma tala I le nei po wana o tanga e whaali mai ai me o fatu ai le aia ma se isi a lanu e suia fatu ia e mai tanga a lauta mai tai na o fatu lanu mua e le I tai o mai le Valentine's Day a wika fiolai a wa mata na fola fatu mua tule mea ia o tele malama iai ina ne I o le me whaai te fo I lo loto ia na vele o lo ngutu e whai ma me mu sai ai se afi ia ai e pe o tau matematenga e mafua ona wha pēnā tu fo I sio ngutu ai pe o lau nā mātau wa e se lau mātau atu I tānga o sau noanga o hana matala I ni a fiafi ai malo whaaftaile sau noa whaaftaile whai o lauto whaivo o whaafia ia e tu sai o le ni a fiafi ma la tātou taltan noanga ia ai salo ai ua Mosef Sosani pese pe ona tal sangaina ia usi mai lan whaafonga ia o tātou pese le ne o le atai nātu pe ona tal sangaina Yeah. Fili fili ala ole ole a o
le o tūlai mai tātou taimi luas funu minute te ai nei le tūlai fitu. Whawhiwhia te pēr, whawhiwhianga o whaipeso I whiloi. Ia, o le isi lea pese mo le mana ua tūlai mai, sunga ia Isaac Pula. Ia, le whoi la ua ta pena mai ia le tātou iti. Ia, pese le nei tātou sangaina le sunga ia Isaac Pula, o se tasi whoi o ri whawhiwhia. I longa o le tātou tunu, ta mātua o le musika, ia o le atai nātu le pese lea, ia au alo whātua I pāanga masani a le South Radio o loo mafuta mai usi mai whafonga. Our newborn king to
Ia, niko a tonu a whaamuri fo whina le desai o le whawhiwhianga na e tālo sanga ina. Tūlai mai tantu teimi lua sifunu ma le 5 minute e te ainei tūlai fitu o lo o tali pea pe o tai taunu mai ni a tātu tala mai Samoa. Ai whatalo whātu le whatisimai o le uso ia Albert Ainu ma loso i fuamunia lau whatalinga na mula ulu. Ia, whaaftai lava i le whatisimai. Ia, e lenga te leo, le whinangalo fo i pēna mātawina le teimi umawai. Ia, na e whonga ina mai. Ia, ai whamalulua tu televave fo i le alu o le computer. Ia, ua le mwhai ona whaitawina lo whinangalo. Ai, ia manuia lava le nei weekend ma savaringa fo i o loo whengai ma lau to whāma le tausi e tēnene wha o le ainga. Ia o tūlanga na e pe ona o tātou whanga solo pe iai i le nei vai tau. A mese o le tātou porkalame whalanga nuku le nā o le saafia le whai oa. E pe ona tamu whai taltala noa tua i teimi pānga noa. Ia e lenga teilea, ia o tūlanga e pei ona ia i fo i le aso ma le aso e pei fo o le nei aso. Ia ua telefo i teimi ua whaavanoa ina mo tātou malo whenga solo pei ona au tuwa mai. Ia o le tūlanga le nai pe ua le manatua ina ia wha lau tele ma wha loloto se tātou tal noanga ia vaenga. Ai tā ua nei ia vaenga ia pe ona whasilingia fo ia nisi fo o la mafuta. O tūlanga i muanga ngana. Ai tēnane fo o ala ngā upu o le atunu. O nisi a ala ngā upu e pe a vaai atu ia ile. Ia o mea na tutupu i le soifuanga o lo tātou tunu. Pei oni o ala ngā upu me oni upu e whawhatu mai tutono oni taua na tutupu i le atunu. Po oni ta alonga fo i le atunu sa whenga iai nao na po. O le isi ta alonga sa tele na fia iai tamatane o le atunu. Ia o tangatia. O inala e tupunga mai me o ranga upu. Ia, o ni ngā luenga te tele sa whengai ma le atunu ui nao na po. Ia, e me se foi o whaiva o le tuambao, ma whaiva o ngā te whale. Ia, peila o ngā upu le nāe maua i whaiva o ngā te whale. Me se lava le whaiva leo le alofanga. O le alofanga o le whaiva lea e turi ai atu. E le se whaiva e whaingofie lona te pena ina. O le whaiva e tuu atoa i eile loto. A wā a vai le loto o le tangata e alu le whaiva lea. E mau le teimi e ai umaisi tautai e sauia ia ai ona o le anga lava fo i le ai ngā tautai o le atunuu e le manao e le aiso la tū loto fo ina le ina ia e fua se whaiva e eile si vaenga le nā o whaiva o le ngā te whale i le ai ngā tautai o le atunuu e alu lava e pe fōringa mai loa ua tō le whale o tautai o le isi le nā upu, o le winga o le nā upu. Ua iaini au te tele a i lunga, o mana tua fo i a alu roa alo whanga po whaiva. E le ai a ma se la au e te whaamaru e sona paulo. E pauale vaenga e te maua i tai i le sami, ua na o le la wha solo atoa. E te le paolongia i se, whapea i eso manatu, e se vaenga o le sami e te maua i se paolo e te mapu iai. E matua i
lipia se me whapena. O rona winga e tele mou se po. Ai e whai fo e le tua ana wā venga mana ngā luenga e mau aine to o mā lia o na tangata o lo sa ili manuia i le fo i vaenga o le fofuanga. O na whaalele mai le tua o ni au te tele. Ia e tali ai. O ao lana e mau ai le paolo anga i lalo le sami i se mea o lo o whaango ngota ma ia i se whaiva o le ai ngā tautai. A maua la le paolo lena, e wha upu la wha pēle ngā ngana o le ngā te whale, ua tō le whale o tautai. O lona winga, ua wha paolo ngia mai le atua i au te tele o le langi, ia le ngā luenga le ai ngā tautai le whai. O le ale ngā luenga, o le whaango ngota, whai o nā tō whaiva. A tō la le whale o tautai, e peo i nā e mapula i le ai ngā tautai. O na iai leo la lātou malo longana e tau o le aleanga. O le aleanga. Ia e o mai whaatasi aia, ia le ai ngā tautai e whaapoto e tutonu. E whai sina lātou break like titi. Ia po se malo longa. Ia ma whai sina mea ai. O le mea ai ala e tali ele sua le ai ngā tautai. O ia o lātou whaipa. E iai la le malo longa le nā e tau e whapea o le aleanga pi ioa. O le winga o le upu le nā, o le aleanga pi ioa. O e pito o le waa. E lua pito, e lua i tu o le waa. O te tonu o le mele pu o le waa, pe tau o le liu. O ina i ona au tafa au ngutu o le waa. O mena e tau oa. Malo lola pi ioa. E wha pipi i mai leoa o leisi wa. Anga i leoa o leisi wa. Wha pena ane isi wa. E iei upule na au malo lo pi ioa e ua le malo lo pi ama. O le ama. Ia o le ama o le wa. Awa e mawhai o na tutupu whanamlame i le moana. A whea ngai le ainga tautai ma lātou whaiva. Ma o lātou whaiva. Pe a pipi i le ama o le siwa i le ama o le siwa. Le anga o le a tau mia i lalo le ama o le siwa. E ua ia lai na sae. Ma ngoto ai. Ia na te ia le ua tae le si tautai le uru o le si tautai fōa. Ia ma tutupu a ia whanamlame tai. Ai a malo lopi ioa. Ia e whipi ia wa. Ai lea whaina. O le whae ai e iei a ao o le autautai. Ia e whae isi na wā. Ia e o inala e whae e le whaasoa whaatautai. O le whaasoa la whaatautai e iloa ai le wā e le aise se ia o iai. Ia o na tau whai lafo le iai. Ia pe tasi mai le atu mai lisi wā pe lua mai. E fuafua i le wā o lai mau. O lona winga. O le upu mau. O le waa o lai tele a la tau ia ua maua. Ia. Wha pena ia le o le wha soa wha ai ngā tautai. Ai, e le aise tautai e alu wha tamala i ngā tai. E si i sona sā ma sona anganga e foifua mai. O le a foifua mai a. O na e iai wha anamlami tutupu. O le mauti noa ai a wha ai ngā tautai. E le aise si ele o iai le ata mai whaiwhaiwa. E te tau au na fōi mai ma. Ma se whaalumanga mai tai i le ngā pātia ma le tinga ina le nao e whangot. Ai longo fia wa ini whaalamlami te tupu. Ua fiu le ai ngā tautai e whangongota. Le se mea. Ona le tau mateina lea. E le o le ai ngā tautai le mafuanga. E le whaapea fo i wai ai se whaalame lawe o tupu ua le ai ni ai o ngā sami. Le i e taha lava ia o ngā sami uma o le lalolangi nei. E le whaapea ua atu i se aso ua le ni ai ngā tai. E iei ai. O le whaalame lawe. Le anga fo i o lo tātua tunu. O ana tū mānanga. E mamana, e mamala.
O le mafuanga fola na e fiu lola ai ngā tautai e whango ngota i lese mea whapela siri le kako wae. E le whalo lawe lai tupu iuta. La e tapa tautalia mai e le au tāli uta le whaiva o le ai ngā tautai. E monia. E waku. Ia. A le ua si isenga se tinga ina o se tamali ia o se whaife au po se whaife au fo i o le a fioanga. Ia po ua maliu whaafo se ise o le no. Ia po ua tupu se vevesi a inga ua fiu e vau ni misa. Ua le o tūlanga sanga tonu me ise file mu. O tapa tautalinga na o whaiwa. O vaenga na e mauai. Le fiu la inga tautai e whangota e le ise me mauai. Ai le ngata leile na. Ia o ni lama fo ia nei tamalo loa aia. E oi po. Fiu si ka malo e tofu lalo i le loloto. E o atu o se sengi ato o le ai maseia. Maluluina i le po. A le memonia. E le o le aionia. E iai le mafuanga to tungala ita. Ia. O a mafuanga. O sila fia umai le atunu. E alu le tamalo e tofu i fafo i taili i le loloto ma le malulu o le sami. Ia e sau le kaukai o le vau kofu i le kai ngā musika malo le. O lona winga. E whangota i a e whaamali e ina i le whangatau mafa o le atunu umatali ele moa. Ia e sau le kaukai e se whangoka i le kai ngā musika kaukai le kai. O tapa tautalinga na o whaiva whatautai. Ia leo le nāfoi. Pe alu si tamalo e whangota. A e oso whaafua se i se mai o se isi o lana whanau. Ia po se si foi o le ainga. O tapa tautalinga na o whaiva o le ainga tautai. Ioi. O lo whaape mai a fia whiangai. Po o whalikua o kau kengi o lo ewa masanga peu. Nale upulea fia kau o kengi. Ia, e whaisia o si fau ia te au le upulea. O lo ewa masanga peu i uka i le konga mau. Ia whaaftai kapu kengi. Ia. Malo salo le kapiteni o le upu whasa mua le nai no mai i le upu o le captain. Ia o na mawai leo le upu le na o le kapiteni. Ia o le kapiteni o le va. Ia malo whaaftai. Ioi. O sisi o le ai ngā tautai o lo a vea ma kapiteni o le o se va. Malo whaaftai. Ia o tūlanga na e tele ala la ngā upu e maua mai whaiva o le ngā te whale. O le whinangalo Nikola ulu mana tua fwoi se tu. Whaapele tātou ai tuila e pa. O aso ia, o fwoi mai nei i le maumanga. Ai tue sau fwoi tue sa auni i le lama. I aso ia, whai atu ai fwoi. Ioi. O le whingatai o le soifuanga le nā. E leo toe maua i ona pōnei. Ai o le loloto nā o le soifua tautua. Ai whai mea fia. E mo ia i le sai. O nai e le o ni atua tangata. O le a mamai pea loto. E whaatino ai le whaiva o le tautua. Ai a manatua i le toa maa lie o le taui o le tautua le lei. O na maa i ale o le usu pōsu suva i le sau o le vaveao ai usu le maumanga. To e fo i mai le vevela o le la ma sea monga ma mafa. Na pa u mai i le fale. Ia
faisi na talia longa pu ma malolo teisi. Ia toso le papao, anga i le ngate fale. A wā se whaalau ini o le afiafi. Ia, whaaftai tele a Niko e tusai fo i o. O le afio anga o Niko. Ia, le isi afio anga ua aia uia iai o te whaatusaina le afio anga le o papa i sa taua. I le mele o le lata o le auanga i uta le aptangalu. Ia, e pe ele a tosi se lau mita o le aluatu le aptangalu anga i le au i le afio anga o le uso ia Niko. Tele le o loa wha le atua o lo i nai le ngate i whale o le afio anga o. Ia watasi ai lama tua au. E uli le moana le. Ia ai e tai la maa lava ia le afio anga i te miuma. E a li fia. E matau tia la le mea lena. O le wha pe mai fia. Tu ai ngā whawhine le no tala noa iai. Whawhine fo iai. O lai lama lona to lua i tai. Ai ese le isi tau taile lama i lona teina. O le lai whapea mai fia o lai tu moela na peiji tu ai ngā whine whapea. Ia. Po ani manatu o ia tamai tai ia lata wa mionga na whatino i nā aso afia. Ia e. Wa te tau na salamoma. O tūlanga nai asai whaiva o nei tau tai. E le whapea lava ua asa ona o walu atu i tai le sami na whai le atua o le ni a. Le ai fo ni a te tele tau iai lona loto e ono a e mai. Ona wha solo mai le alo. Te aia e tuangalu. A ngai mai uta i le alo. O inala e te ia ua mau ai le whaiva o se tautai. O le fsosani mai a ulisese vee. O tasi nei le whaaftinga a leanga. Explaining details se le mafu anga o le anga upu wha mole i le ama tele. Ioi. O tasi nei le whaaftinga o a leanga. O le alenga upu lea. O le sese ma le paia o le tātou au mafuta. Ma le whaafonga anga. E maua so o tele i la unga tu la fale. O le teimia e maua to o so ai tele le upu lea. O le teimi o le ua mae a le whaatau. A le nuu. Le launga le tu o le nuu o lo usu. Ia po i fo i la umalanga. Le anga o upu ai fitau i mo tae au ve silfainga. E mai alola se whatau. O upu la ia a matai le launga usu. O lea ua tasi nei le whaafitinga o a leanga. Ina ua mae a foe o na fitu nai muni ao i le whatau ma le sivaloa le talalu manei. Ua mawai le tasi. Ia o Nikola udu o le a whai mao si taulanga o le. O upula ia wil sese. E upula le ma sanyala o na mawaina ua uma le whatau o le a se tu o silfainga. O le whaafitinga la o leanga, o le aleanga la. E te maua whai i le whaiva o ngā te whale. Le malolo mai e la i ngā tautai. E ma whai la o na tau ai whapena. Le sau whainga le nuu le usu. Ua tasi le whaafitinga o aleanga. E le whapea o whaafiti o whaise whaamasinonga. Ona wau le upu leo le whaafiti e a whai e tātou te maua ma ave i le tāta whai lele ua whaamsino atu alai pepelo.
Ai le, a mai ala le winga le na o le upu whaafiti pe pelo. E whai ei la ia, wha mana mala mai le winga o le ngā upu lea, e pe o na, a mai e ulisese, e le ai. O lona wha winga ina le tūlanga o upu wha matai ma upu wha whale upolu. O lona winga, o se mea ua loto tasi uma iai tula whale ia na ili whaatau. Ua whaafiti umai, ele whaapena o le whaafiti ua uma se lantou tau mawhai. I se i tū fo i lea ua le fia iai. Ai o le whaafitinga lea, ua ave le tū whaaloalo. A whaapea nei la ua nao tā ua le te toi o le whaatau le sese. O le ai te whaapea mai i se sui foinga. Alo whaia mai le la unga i akia. O na upu lea leo lo uloto. Wa o whaafiti au i o manao. O na lafo lo leo le whaaloalo i a te oul se te lau. Wa o whaafiti au i o langona o te whinau i pia. Po tau maua mai ul se ma dato o mafuta le winga le. Ia. O na iai leo le upulina. Ua tasi nei le whaafitinga o aleanga. O lana winga. Ua tasi moe le sao whainga tula whale o le fioanga. Ua tā ua whaapea o le aleanga fo. O le a lafo le launga. Ia te oi wil sese. Ia o le soswania tulea. Ai atonu o le a mua mai fo se soswani mai a niko. Ia po o namulau ulu. Ia po nisi fo i o mawhine. O lo o sila fia ina ia i tūlanga o tū manga al tātu o tunu. Ai toi fo ila le whaamatalanga i alanga upu. Awa o whaiva ese o le atunu. Whaiva o le tua mau. Whaiva o le whatu a inga. Whaiva o le ngātai whale. E maua i alanga upu. Ina nei whapea wana o le ngātai whale. Ma le tua mau i uta i le vau i me ngā lulua i ai e maua i alanga upu. E maua whai alanga upu i whi au o le loto i whale. I tu tonu o whale o ainga. Ma i le nu. Mana tua fo. E ai le upu whapea. O le aso ma le feelinga. O le aso ma le matai ngā tila. O upu e maua i tonu o le nu. I tu tonu o maota malawa. E le maua i le tua vau. E le maua i whaiva o ngā te whale. E iai fo i la ia la ngā upu. E maua i whaiva o ta maitai. Le tele ina tātou tau te tala i le matala langa. O lea o whea tātou te maua mai i le upu le matala langa. E maua mai le whaiva langa o ta maitai. La langa ina o whala. La langa ina o papa. La langa ina o whala lili. La langa ina o tapito. La langa ina o lau e whao ngā e whaimea ai sa mo i ona po umawai. La langa ina o whaatawhiti e atu ai lau. La langa ina o lau e atu ai whale. Whaiva nao e maua mai fo i aranga upuina. E le tau tuli loa na o whaiva o tau. Ia e mese fo ia whaiva o le tua mau. Ia po whaiva fo i o le o ngā te whale. O tūlanga lana. O whaiva la o le ngā te whale. Te le alanga upu e mawai. Ia, tono o le ae se o manatu whape o ni whina ngalo e whsoani mai le tātou. Ai la whaina. Le anga e tā ua fo i whepasea inga nā o tau a whina ngalo a whia maohan. A ule tā whia le mele nā. Ai o le a tova atu fo i la i le tātou mawhitangi se pese. Ia. Tātou te sau noa ma siva mai si mai la le whaafonga le tātou pesele. Days be merry,
just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Just like the ones I used to know, with the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ia, o pespesenga la mor Christmas ua leva o na o tātou masani ai. Si ufonga o le li o Trim Reeves. Ia, ma le vi le nā, ia, po o whātunga le nā mor Christmas pai pai. O le sese vee, whaaftai mo le whaasoa. Love listening i le oa ma le tama a inga o lo e sa mai whamanui pēr le tua i lau sunga ma. Ia, whaaftai tele au le sese. Ia, whaale ato tō fo i le tau mawhai anau tō auna. Whaaftai tele a mo whamanuianga e pe o na e sa uno i ai i le sese. Whatalo whātu le whatasmai o le whatalenga e a whiawiwi i taua tō lima. Tātou tau whaimalo lava i le nei aso i le soifua manuia ua fōa i mai alo tātou atua. Ia tātou te soifua ma o mātou wolai. E whawhelo e tuo i a moro tui i le whatasi mai maro soifua manuia. O se fai atua si au fesili lea. E tono po le ase sila fia fo e lo tātou atunu. A tātou tau fai whaasoa ai. Ma tātou whesoasoa ni ai i a tātou porkalame o le anganu. Me i se whina ngalo niko. Ia, po ai lava se tasi. O le atonu a le winga o le upu le o le mafua. Ne tau te tala so ai nei no tātou atunu. O le ale a wae e pe fōlinga mai e tolu winga o le upu le i lau iloa. Ai se i o tātou whaasoa i ai. Ina nei tele atu fo i nei si a mai ina. Ia ai o le atu anu atu se si a tātou
whawhiwhianga o Christmas. Ia, tātou tātou noa le upu le nā o le mafua. Nā lama le winga o le upu mafua o lo sila fia le tangata. A mai kako karkalangoa ai ma tātou toto e ina ni teimi o lo toi o le tātou porkalami. Si mara whawhanga le tātou pesele. Cheer to young and old, meek and the bold, ding dong, that is the song with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tales. While people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas, merry, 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 merry Christmas. On they send on without end their joyful tone to everyone. Sweet silver bells all seem to say, throw cares away. We will throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and bold. Bringing cheer. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tales. While people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Merry Christmas. Listen on without to everyone. La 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 Tūle mai tātou teimi tō tasiri minuto ni tāne o le tūlai walu. O upu ai whai le whaiwa o musika ma pesenga. E mālie e se anota. A whai ana i se isi whoi o le tātou au mafuta i le nipo, le utu pa ia whaafonga. Na matua i wailana whaafonga i le pesena o mātuni. Ia, o le tino mai lava le nā o upu fo e le tātu au tunu. O le tai malona tāanga, o le fuata malona lou. Wa ese fo i whātunga tupulanga i nei ona pou. Le pese le na o mātuni le ai lava masina mea whailina. Pi wha akapela na usu. Ai le ai ma se upu, na le tala la la la, tala la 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 la, tala la la la. O le la la ina o le tinko pia. O whaalongolongo atu nei. Le o pe wa atoa le lua se fulu se kone taluna amata o moka umia o le la la. Alu lava pe awo inkalesi aku e whaalongolongo. O malele ia le pesenga le swinga o whātunga.
le ata mai fa ne ona po pi fa longo le fa le longo le leima longo mali e fo i le fa fonga ni stangata ai o tato ma fa fo to a e ma ave e sina temi fo le tato te ma fo ma fa longo le le e se arfe au le mai e kamba pe pese al to pulanga si tanga ila ia le me ua ia le musunga fatu tā leni o le atua e tuu i lana whanau. E le ia se so tātou weiloa, nā la wali ia ianga la lama inga ia kākou e mālama lama ia i le mele na. Ai le ia lo tātou whaalongo ma le tutoa ma le manino. Ia ona whaile ia ono tātou langona ma ni manatu. A tonu e tau soa tu iai. Ia i le mafua anga whaola lātou whatuina o le atua inga whatunga. Whawheloa ea tu ia moi to ia. Ia o lo whatismaile ngā teile o le whatalofa atu ia vira. Talofa vira, marol soifua. Misia foi o tau. Ia e whawhtai tele lava i le asesi mai ma whaamanuianga e pe ona mai. O tala peili, o le awia, le winga o le upu mafua. Le lei. Talo fai a tala. O ila leo te iloa i o lo o iaisisi o lo o au ngā i e tatu porkala mene. O mana tua i le tala ia tala ia ai. E ke au koe ngalo i lo mau faulu tala le no tau fai atu nei. E masanyana tupu e tau le mele. A wha au sofia ulangona o te tala noa i se mea. Ai, pise i o tele vavela i te tilo umawau fauanga i luma o le tau wha pāleni atu lau tala noa i se. E ke iau ngalo se mea nga. Le na tau amata i lau tala. Ai o i luma. Ia, ato noa o le au mana tua i se taimi whaaftai tele a tala. O le mafua. E pe ano whai atu e tolu winga o le upu mafua o te iloa ia uia marau whenga iei ma Samoa ma reo langana. Ia, e alua lua o se whale fo ilea e pe ua a to se vai aso e le ono fo ia ni tangata. Ia no tātou atu le iei tutonu. E ese a se manongi tātou te whaalongoina. Tātou te songiina. E le tasi fo se i tu a ngā manongi tātou te maua i te tono se whale ua tufua. E ele manongi polo ngā. E mafua mai le manongi le nā ina ua laina, velasia, maluluina, o na ua a fai o se whare pālangi. A wha pēa sān o non fo ien tangata. A oa ele pō e tauna, e ta puni whai tuto ta puni wha malama, ini pāenga e ono ta puni wha malama. Ai a le no fo ialo. Ia uoso wha ia e tangata, ta lai whai tuto, ta lai wha solo ato le ni lua o lona winga, ua ta lai le na whale. O sao ia i tutonu le ea, la ina i le pō, sautia i le ao, ia whaatasi e mare pefu, ua whewhi loi whaatasi e la, sawa i mare manongi na. A whapela e o esen tangata e sa iei mani mea ai, ele i umao na whaangaina. O le manongi la o mea ai. Soli, ele ngaka o le nāmu le a ua, o mea ai ua mafua ai tutonu. O le sefi. O mea ai ua mafu. Ia ua, iei male ale na ua whaalau tele eile, le nā fo i nauna. Ua mafua i tutonu, maua eile nā winga o le upu. E le ngatala ina whaanga ina e le ngatai whale i upu whai o le ngatai whale le upu le mafua. Ai whaanga fo i le tua vau. Ai meisi ala pe a o le teilupe. Ia, o nisi na usupo e whana whana. Wa e mai la ua fo i mai. Ia.
ai whetau ila manisi whato au atu fo i maanga i atu la tau e o i utel tua vau va ai fo i le manu lea. O fesili na, o le ale mafua lai eina, o lona winga. O ani awai e pe e taula au fua mantala, mafua lolo mai le nā te mi, e tau le mafua. O la awala e le ini fua matala e pi e manongi i isu o manulele, e misa lupe i nā te mi, o le akone. Ioi. Ia e fesili lai, o le ale mafua lai aina. Ia a tau mai lai, e ngā mako ngaka mai moso oila i lunga le kua sivi i kalangi o le kua ia. Ia lo na winga. O le mafua, o le mea o lo la lata i lupe. Whawhelo e tia iose la lau. Malo, talo whanama malo so i fua manuia. E lenga te lea o le wha, o nisi fo i o whinangalo pe o na wha alia. Malo, whaaftai hale ne tu sai o whinangalo. O lo tala noa mai hale ni pesenga. Ia. O i tu ainga na e tātou te apply ai o tātou wola i le aso ma le aso. E mawailu tātou toa maali e. Ia. Ina ua le wha pele ina i tātou o tātou langona ma manatu. E tātou a vea ma mea whai ngā luenga tātou ili ai ni le sona mai mea o lo tātou whaalongoina, mea o lo tātou vaia. Whaftai la hele no nai tupu ia te oile na vanga. So whaina a whapea la e whai saka a statu i le upu mafua, pe ona e whai mai o le manongi. E mawhai ona u whapea atu. Ia ka Facebook friends se ua mafua mai o kau. Nā tonua. E mawhai ona e whaawinga ina i o lanto winga. E te whaapea, e te mātawina fia ua ese mai ia manatu o seisi o au i lunga o le tau fisota inga ia. E se ku ia wakau ua mafu mai fo i au manatu. E le mawhai la ona eri ia le a se vanga nala ua whanau tele la ia le vaenga o kalama. Ia. Pe alu al whae astal noanga ia. Mole lei. O le la ua lu ese mara tātou e vanga langa pe ukau mafua mai ia. Ia mei o te miti i atu i nei. E mawhai ke le. Ai o le whaawinga ina la. E le whaawinga la i le mafu o mea ai. Ai te whaawinga ina i le leanga o e le so tai o tō langona. I se isi o lo tō tala noa iai. E pe o lau nā so sani vai atu pe whtau i ma lo wha moe moe. Ati tā leni tālo whalawa mālo. Whaafte tele lava i le whaatasi mai. Ia pe o tūlanga na o le mafua. A le awi ala le e pe i watali mai i tala. O le awi a e maua i uta i le alo alo. E te waaia i le alo alo le awi a lea. Ai o lo lanto wau ngā. E whaatino i le moana sausau. O le awi a lea. O le awi a umi le ia e pe i nisi fo imani nai vai ngā mea iai. Ia pe tasi fo i le pe lua ni sentimita ma ni nai milimita iai. Pe a convert fa pe nai ia. O le awi ala lena. E maua i uta i le alo alo. Tela ina lata i le mea papau. Ioi. Ai o le winga o lau tala o le whaatino ina o lo lato wau ngā. E maua i le moana sausau. Le awi ane na e ta o le mafua. Le anga e tau whai tufi tau whao
e mea na whaia e le atua. Tolu vaenga tā ua lava e tuwhi tau whao e whaatino ai. Le au ngā o le au ia leo le mafua. Le mau i uta le alo i lata lata i le mea papau. O le whaalau tele ina la o lo langona le nā e whaatino lo lanto wau ngā. Na whaia i le atua tō i le sami. E whaatino i le mea loloto. O nisi a tulinga atu, o tele i whaalonga langa o tele i alu se tulinga atu. O te matuane au ia i lo wai teimi ua leo toi whaonga ina ni ua leo toi aini tūlinga. Ia, masalon pena ngata o a matauna o i whole tūlanga talavau. Ia ai o matua wa avea o matau le ai le toi whaonga ina nā mea. O tele mai wa afi. O whaingofia na maua le atu. Ai o le whainga tāle nā o le whaiwa o tautai. A wae le whaapena o isi atu le ngā atu o ova ma le luas furu maila i taimi mai le au. Ova i le luas furu maila. Ai pe o ni tu o ngā waa. Ia le kai mea kuli ai. Pe ana whai atu le tala mua. E le alu, e le avea oe masitangata tautai pe a e pai e. A wā e pai e te a mai uta e le ai ma se mei le liwa lo wa. E whaatino i le anganga tauwivi ma le anganga sa ili o le taule lea. E ala i le la fua i o lona malosi e unai ai le whainga o le whaiwa. Ai e wa aia lo le lawa manu. O le lawa manu o manu o le vani monimo, vanu o le tuasivi. E a nga i tai le samilo loto. E so e mai ni alantu tau mafa, ni alantu me ai. E pepe loa, o le winga o le pepe ua na o le feti wha i ama whele le ai ina, a ua le alu mamau. E pepe loa le tau manula ina, ia, e eli lo foia le ai ngā tautai. O le ua le ngafo, o le awatu, o tele ina atu. Ai, e whaingo fia na maua e le ai ngā tautai, pe a whai o lae tū le mafua, lae tū le ngafo. Ai a wha pe o lae alu le ngafo, lele mo le taumanu, o mi linga la mea wa ai whai. Ai ala fo i la o na lele le lawa manu, me ngoi le ngafo, o na ele o tū le mafua. Pe ia na whai atu, o le nofoanga e masanina nofo le mafua, o le lata i le papau, o i le alo. Ai a whaatino lo naonga, whaatino le moana, sau. Ai sea, o mea ua na whai le atua. E sa ili manui ai, vaenga e tolu na i whaia. Mua, o le ia le o le atu. Ia manisi a te tele i le moana sau. Lona lua, o manu, o ngongo, o a taf, o tavae, o ngongo uli, ngongo sina, e tau whai maua o mai nā lantou tau mafa. Whaatasi eila matangata. E tau whai tuwhi manui ai le tā whatolu lea o mea na whai le atua. O leo whawhongia na a tātou manatua i sinei atama i ala i titi. Ua tā ua lona pe a taafa au ia e tā ua o le mafua. Ai whaali ai le mamana malisisi e so ngā luenga le atua i tai le moana sau. E so ta ia mea na whai le atua. Pe ala na whai atu a tūle e leo minoi le mafua. O le māmā le nā ma le whaingofia le nā o le tūringa. O le whatamsuali inga le ai ngā tautai. Paua le mea o le fia pale iai. Ai a tilo mai loa tu le ai ngā tautai o lai lele le mafua. O lona winga e tau maina. O lo minoi fo ila le ngafo. Ona e le utu le mafua. Ia,
ona tinga ina lo leo le au whaiva, le ai ngā tautai. O le mafuanga voi la lena, a pale lo la o le a sisi le atu, e wha pele pele a le atu mua. Ioi. Ia, o le tatia ia la le wha amtalanga o le whaiva. E pe o toi fo i mai le wingo le upu. O le nā tonu ana maua mai ia e tala, wha afte tele a tala. O le awia, o le awia le nini ia le na. Ia, o le se o mai o fau ai tai pe o le la po o le nganga. Le la po o ia o le awia le ta o le mafua. Ia. O hana matautia o le mafua e ave fo i le fanga nā manu. Ia. A e alua e whana mai sau manu e le mwhaina na ta ua o le mafua. E pe o le mafua e ave i le la au na mauai manu. E mafua e ona whai le fesili. O le ale mafua la e aina. O na a o lo i le tailupe. Ia. O la au fua matala e pe o le moso oi, o le langa ali, o inae a aina i e lupe. Ia e wha ailoa la e leisi tangata tutuli, ma leisi tangata whana. Ia le mafua la e aina, i le tangata le whaianga e alu i uta e whana lupe. Ia e tau le ta ua le upuna o le mafua i le pea. Le anga tātou loa o le pe ala tau ia no fai le vavai. Ia e mawhai fai ona maua ia. Ai se taulanga pea ona tātou maua i se a fo i se moso oi. E mo i ai moso oi le meo le pea. Ia. Ai ala ona le maua i se taulanga pea i la. Le anga i loa le pea. O la au ia e masani o nā tia e mei la tō tangata. O na ole ni la au fo i e whaapea ele mana tō tangata e le o no tū o se pea le anga e le aini fua o le la au. E le aina fo i e nga ole o pea la lafia i ngā maua le taulanga pea. Ai ala na i lo le taulanga pea. O le pisa ma le manongi. Ioi. O le finangalo Niko. Whapea le e iai le toi ina sa tau nua tu sa mo o lo uncle o lo lua vai aso i New Zealand ai fo ia tu ilo nanu ai oso mai loa ma le malie tu lo fai mai anga kala anga le vave le a e i le mai le e ai oso mai loa ma le mai le ia o le leifa fitai o le na ua vavenga nga a ele maile a ele a eles ia si o anko ia po soi fu me ala lo anko nga Niko ia o le upe o toi mana tu atu a pe o le tali le na maua mai o han tala o le mafua o le awia ia o le awia i titi le na e whaailoa ai, ia tau mawha o le ngā te whale, ia e tamau a inga ia, e le ngata o manu o le tōsivi, ia a o tangata fo. E iei lesi, e whau i lau whaalongo ia le whaonga ino o upu ia, e whaapea ua pepe le tau manu ula. Le anga e tele wa aise manu ula i tai le ngā te whale. E na o ngongo sina o rona winga o manu papae. O le upua ia e ave i le ngā te whale ua pepe le tau manu. Ia, o le tau manu ula ia. Ia, e tātou te fua i manu. E iei tala wha Samoa na ala na mu ula ia furu o la tō ua. Ona o le mea alofa o ula na ave i ai so and so. Pe o le tūlanga na nai fau tua i leanga e le o mea umafo i e whetau i ei ala ngā upu.
O le ngata i whale aia. E se asa e wa e se manu fo lele mumu liuli koe pai pai. Le ia tu ai ngā manu na e pe e tau lanu silivane. E te pe o le lanu o le Seahawk. Ai langa e wala po tele ia. E le ma fai Seahawk ngā au se kolu se fulu fase fulu maila le lana lele i tai atu. Ai pe o manu na i tua maa o Samoa malunga o nā tu maunga. O tawae e papae maa o lantou tino. Ia o ngongo e uli. E ia isi manu na e siliva papae. Ia o na mafua ile o na maua o le upulena ua pepe le tau manu. O lanta wha alongo atu nisi o tula fale ua pepe le tau manu ula e wha matala mai o le upu e maua mai ngā te fale. Ia e le lango ina la e le saafi e le whai oa mala na whasoa le tūlanga le nā. O na e pe ia me mātau ina ma wha alongo iai. Ia vaenga ia. Ia ai mo le fesilia le tamaitai o Helen e wha ai ua tuai le tātou Porkalame. E pe o le uto e manatua e lo mawafau. E pe e fōringa mai sa o ina le tamaitai le langa ina o whala i lo tātou atunu. Ia au tau ngalu la i le tamaitai po le ale se senga o le whala lilii. Ia ma le papalau whala. O le papalau whala la e pe a ma le awha i nisi le tosi. Ia papana pie mata la popo ane ia lona la langa ina. O le whala lili ia ia. Ia e pea ma le ua te fo il sentimita. Pea ma le tasi le mili. Ia. Ona oisi fo ia whala lili ia pie e tau la popo te isi ane. Ia oisi a whala lili pea ma le lua i le tolu ia milimita. Le nini o lona tosi ina. Ia ma whaavurula. Ia o le whala lili i la lena. A e la isi papalau whala lena. E pe e design e whai e ma manu. A le matua ma le au se papa. O na whai leo ma manu fo i e whaatai mane. E tele ama manu fo i a le au langa langa. Ia o na mauai leo le whala lena e ta ua o le tapito. Ia, e whai fo ilasi mata la popo ane te isi o lona tosi ina. Ai, o papalau whalalana, ia, mo le toi whaaminatu atu ia Helen, ia, e tēnā ne fo i o le sosoani atu nisi fo i o le atunu. E o lona manatu, ia, o le a whaamutai i le tātou sa awhi o le whai ua i le nia fiafi o le nganga whaaftai. Ia, e whaatele ai pēse tau talanga i le nei taimi. Ia, o no tō whinangalo lango mai, mwhaasoa mai. Ia o fesili o whaatupu manatu foi. Ia whai on tātou tal noa me o tātou tū ma tātou wanga o tātou tofi. Ia ina ia awani o tātou whaatamala ia i le nei vai tau. Ia ai alo mai le tātou pesele nei. Ia e whaanofongo fia i foi o tō whinangalo i le nei vai ngole aso. But baby, it's cold outside. I've got to go But away. baby, it's cold outside. This evening has Been hoping that you drop in. very nice. I'll hold your hands, they're just like My mother ice. will start to Beautiful, what's My your... father will be pacing the floor. Listen to the fireplace So roar. really I'd better start. Beautiful, please don't Well, maybe hurry. just a half a drink Put more. some records on while I The pour. neighbors might Baby, it's bad out there. say, what's in this No drink? cabs to be had out there. I wish I knew Your how eyes are like starlight to now. break this spell. I'll take your hat, your hair looks I ought swell. to say no, no. Mind yes. if I move in At least close? I'm gonna say that I tried. What's the sense of hurting my pride? really can't Oh, stay. baby, don't hold out. Baby, it's cold outside. I simply must go. Baby, it's cold outside. The answer is no. Baby, it's cold outside. The welcome has How been lucky that you so dropped in. nice and
Look out the window at the My stars. sister will be suspicious. Gosh, your lips look My brother will delicious. be there at the door. Waves upon the tropical My shore. maiden aunt's mind is Gosh, your lips are Or maybe delicious. just a cigarette more. Never such a blizzard before. Gotta get But home. baby, you'd freeze out there. Say, lend me a coat. It's up to your knees out there. You've really been I great. thrill when you touch my But hair. don't you see? How can you do this thing to There's me? bound to be talk to Think of my lifelong At least there sorrow. will be plenty If implied. you caught pneumonia and I die, really can't get stay. over that old doubt. Baby, it's cold. Baby, it's cold outside. Ioi, o la pata inga fo iae, tātou te maua mai pese pesenga. Ia, o le wha manatu mai nā le nā o whai pese a tala. Ia, tautua nā ua malulu fafo. Ioi, o le ni a mai tau o le malulu ia i tātou. Ia, ai a tonu o lai whea lua ia si mawhine o hana ma sanaili lau whala. Ioi. E pei o le toi whasoswani atu le tūlanga le i langa ngā whala le a te maitai o le atunu. E mana tua e tolu i tu ai ngā lau whala. O le paungo, o le lau whala, ma le lau ie. O le lau paungo la, e la langa ai papa fo i e malo. Le mua mua fofola, e le tū ma le anga wha Samoa. Ia, a o papa lau whala la, e wha o ngā mo tō whanga ma lolonga le ainga e whai mamuenga. Ia e la langa mai le lau whala. E se fo ilalo na ia whaatinoina. E matua i e whaisao mai a ave whaalala ia pe na mai fo ila whaatino i whaiva o tamaitai. Ia na whai eile o whala, ma whala lili. Ai a o lola ina whaonga ina ile i tonga. Ia na eselo fo ile o ngā luenga whaatino ai. Ai misi au le lau whala langa i ei si lau whala vai vai ane. Ia e le ngata ina saka whala ai sae fo. Nā lai maa fue ona maua isi tu ai ngā ie nā e wha ingoa o le ie sae. Ia ma le lau ie la. Ia o tama vai vai alana. Ia e o le ie tonga ma le ini e whaatino ai. Ia e tue whaaminatu atua i le vaenga. Ai ia le manatu ia ona ua leo toe lama sa tātou taimi. O leo toe tasili minute ma nai se kone. E na ia leo le manatu ua ma vai ai fo i le tātou po ai le po ma tātou tau ma vai. Ia ai o le atu so atu le tautua al si ufonga le tai au fau le sunga le whaifi au ia Samuelu whangalilo tua vau matawheu. Ia i se i tūla o mua mua. O le nipo ia le whaaleo pia le nganga whaaftai. Ia o na o le pa ia o le atunu i lautou mawhita mai e te nane wha o lautou fi tā puai. Ia a o tātou fi whaasoa ia i mata upo le nifo ia unanga. O na whapeleo sa mātou manatu. Ia a ua longo mālie ma whaamaria ina o tō whinangalo. Ia whai lea ma vi inga o lo tātou tua. Tātou te au ngā ai mo ia i le nei aso. Ai ei fo i se whaale tonu i lautou whaafonga anga. Pa ua pā o papa ma le tau tamali i lautou mātou mai ma le whaafonga anga. Ia i se tūma se anga ua le mi ngā wai so e foina lo tātou parwhenga iai. Ia e whaamalulu atu i le vaenga. La loifi e nei, nā tia i whatua la vai se whaale tonu le tamalo sa whata. Ia e te tongo pē malama. O le au ngani pē i talo i le tua. Ina ia fua i mai ana mea whainga luenga o manatu ma upu. Ia e maua i pēa le loto wha mau lalo. E lo tātou parwhenga iai ma lo tātou tua. E te nane o lo tau pa ia Samoa. Ia e maua i so mātou au ngā. E te nane wha ia. Ina ia whaatamau ai ngā ina i pēa. Lo tau silafia ma so tātou i loa. I mea lofa whaasoa mai o le atua e ala i o tātou tofi ma tātou tū ma tātou wanga. A le nipo ia o le anganga whaaftai lea, ia ai te nane foi, ia i leanga le leo le atua i whainga maro longa,
i se te me la lafo i tino i tō whanga. Ia, tō whawhatasi ma le lofa ma le anganga o lo tātua tua. E au li ai se tai au mua i tātou vi i ai pia lona lofa. So e foina le ne o lau tō o ona whatasi e ma songa ia Dani a pakati o la tātou insinia ma te whato wha soifua atu Samoa soifuia.